Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, na ĩndĩ matukũ nĩ 9 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025. Na ĩndĩ pole nũndũ wa ũselewa o kanini kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, ĩndĩ asũngũ maisye kana better late than never, ĩkũmbĩ yĩ vo, nĩtwalika, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwoosa mĩsakwa yitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Twatiana wa kyumwa mũvĩtu, tweew'anie kana tweekĩwa yĩ tũkoka ĩngĩ vaa studio na atongoi, nĩ kenda wĩsĩthĩa twaneenania na maũndũ ala maendee na ũkĩtĩka kĩwanzanĩ kya kĩũteti vaa nthĩ itũ ya Kenya. Lilikana ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩlungu kĩla kĩthaa kĩneenea maũndũ ma ũteti wa nthĩ itũ ya Kenya, tũkamanya yo nthĩ itũ ya Kenya yĩendee ata tũtekũlwa nĩ ĩlembeta itũ ya Ũkamba. Na kĩĩ nĩ kĩlungu kyoka kĩla kĩũsomethasya na kĩkakwĩũvya mũno ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũtongoi, ũteti na maendeeo mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na ĩkyo kĩtumi tũkaa vaa masaanĩ asu twĩ naku tũkaneenania nĩ kenda ũkesĩthĩa nĩtwasonga vamwe kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Lilikana ĩkũmbĩ yĩ vo nũndũ waku we mũsyaĩĩsya mũno, na ĩndĩ nĩtwalika na ũmũnthĩ maũndũ atatũ manene ala ngwenda tũneenanĩsye vaa, atatũ ana. Kya mbee, nĩ ũnoonie atongoi ma amwe ma Ũkamba matongoew'e nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper, matambũka kũya Bondo, Siaya, kauntinĩ kana kauntinĩ ĩsu ya Siaya, nĩ kũnengane pole kwa mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga. Na ĩndĩ mũno tũsisye ndambũka, twĩsisye kĩla kĩnaneeniwe nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu. Wa mbee nĩ mũka wa mũtũtia Raila Odinga nũneethiwe aineena sanzũ na kwasya kana ũnyanya wa Kalonzo na Raila vai mũndũ wĩsa kũũvya ĩtheka. Kwa kĩthyomo kya Kĩsũngũ anaisye kana ũnyanya ũsu wĩsa ĩtha wĩ wiped out. Kũu nĩ kũmaanisya kana ũla ũnyanya wa Kalonzo na mũtũtia Raila, aida ejaribu kwasya kana wĩ vo na vai mũndũ wĩsa kũũvuta. Kĩu kĩmaanisya ata kĩsiasa? Ũngĩ nĩ James Orengo, gavana wa kaunti ya Siaya. Ethĩĩtwe na Raila kwa ĩvinda yasa. Mheshimiwa Kalonzo, savalĩ yake ĩsu ya myaka vakuvĩ 15 ĩla maĩ na Raila, Orengo aĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala mavangaa maũndũ, na ĩndĩ nake nũnaneenie na oonany'a kana wamwĩthukĩĩsya aineena, asya vai mũndũ principled vaa Kenya kwa oyu ũthengee Raila ateo Kalonzo Musyoka. Na atongoi asu manajaribia kwonany'a ũndũ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe na ũnyanya na Raila, na ĩndĩ ĩkũlyo twĩtha twĩkũlany'a yo, maũneeni asu kyama kya ODM, atongoi ala manakwata mbau Raila Odinga, yu nĩ ĩvinda yoo ĩvikie wĩsaĩthya nĩmatũngĩthya kw'oko, nũndũ Kalonzo nũtangasĩte kwĩtĩ kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kĩngĩ twĩtha twĩneenanĩsya vaa ĩkũmbĩnĩ nĩ ĩũlũ wa ũneeni wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta kyumwanĩ kĩĩ nĩumĩlile na aweta kana atongoi ma ũlei, na specific aweta Gachagua, Rigathi Gachagua, akany'a atongoi ma Jubilee ala methĩĩtwe maimũumanga Gachagua, na atelemya kũmavetanga kyamanĩ kĩu kethĩwa nĩmakũendeea na kũmũumanga Gachagua. Asya onake tene nĩwaumanaa na ũteti wa numano ethĩie wĩ vandũ wĩsotwaa andũ. Kwoou Uhuru asya, ngewa ya numano mũikatate. Na mwatata, nĩngũmũkuthũa kyamanĩ, out nĩ nja. Na ĩndĩ ananeenaa na Kĩkũyũ, lakini wesaĩthĩa nĩtwamanya kĩla waneena. Na yu vu navo ĩkũlyo nĩtwĩtha twĩkũlany'a ĩ, we Uhuru akwa nũkũũngama na atongoi ma ũlei? Kana ũsu nĩ wonany'o wa kana aũngamĩte na atongoi ma United Opposition. Na ĩndĩ kĩu nakyo kĩnthakĩtye ĩla President Ruto, vana ũndũ President Ruto nĩwĩthĩĩtwe akomanĩte na Uhuru savalĩ twasye ilĩ, mũsyĩ kũya Ishaweri na State House, na ĩndĩ ve atongoi amwe matw'ĩkaa nĩ anyanya ma Uhuru me silikalĩnĩ. Uhuru aũngamĩle va nthĩnĩ wa masavu ma 2027? Lilikana vaa twĩneenea ĩũlũ wa masavu ma 2027, na ĩndĩ ũneeni ũngĩ naw'o wĩthĩiwe waete ĩvyũvĩ nĩ ũneeni wa ũla ũkwatĩĩe tawe mũtongoi wa kyama kya ODM, Oburu Oginga, seneta wa kaunti ya Siaya, asya kana ODM 2027 ĩkenda yenda kĩndũ kĩngĩ, ĩkenda yenda namba 2. Na yu vau ĩ, naw'o ũnyanya wa UDA na ODM wĩtha ũyĩkala ata twelekele 2027? Masavu ma ũnyanya ũsu wĩntha ũilyĩ ata? Kya mũthya, kĩla tũũneenea, President Ruto eĩkwatiwa kũtambũka Ũkamba kwambĩĩa Wakatatũ ũkĩte nginya Wathanthatũ, akambĩĩa Makueni athi Kitui, oke vaa Masakũ, na ĩndĩ ĩtina Wathanthatũ aikomana na atongoi ma ĩlembeta ya Ũkamba. Nĩkwatya asu nĩ ala makwataa mbau silikalĩ. Nĩtwĩtha twĩneenanĩsya ĩũlũ wa ndambũka ĩsu. Kwoou maũndũ asu nĩmo tũũneenea ĩkũmbĩnĩ. Ambĩĩa kũlika vo, tũma ũtũmani, ĩkũlyo, woni, Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani menyu, na simũ nĩngwosa, simũ nĩ 0113809775, 0113809775. Andĩka namba ĩsu vandũ ũmĩsave simũnĩ yaku, nĩ kenda masaa mavika, ũkũne simũ, ũtheesye wasya wa TV na redio, nĩ kenda twĩw'ane. Aya, Facebook twĩvo, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nthĩnĩ wa page isu itatũ sya Facebook twĩvo, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe. Na vaya mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Na ĩndĩ yu nĩtwalika ĩkũmbĩ twambĩĩe, nĩwamanya kĩla tũũneenea, na ũketha wĩ na ĩkũlyo ĩũlũ wa maũndũ asu naneena ĩũlũ wa kana kwa atongoi maitũ, nũũkũlya, na nĩũkwata, na atongoi nĩmakwĩtha maikũsũngĩa. O tũendee, tũlike ĩkũmbĩnĩ, tũvose mĩsakwa, na ĩndĩ atongoi nĩmavikie. Ateo, kĩvĩla kĩu ũkwona kĩ vaa vakuvĩ nakwa nĩ kya seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Anamanyĩthya kana e o nzĩanĩ okĩte, kwoou Maanzo avika nũkwĩtha twĩkwatĩanĩa nake. Lilikana, atinda Makueni na party leader wake Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa syathĩ ila kĩvathũkany'o ngalĩko sya Lũketha na kũya Thange. Nũndũ wa ala mauta metĩkie ngalĩkonĩ isu, kũu seneta etha na maũndũ maingĩ, lakini nũkũvika e nzĩanĩ, nĩ ũkĩte. Avika nĩtũkũendeea, ethĩa o vala ũkũtwĩthĩla nĩvo tũkwoseleela. Na ĩndĩ atongoi angĩ nũkwona nĩmavikie ĩmwe kwa ĩmwe, Mũinde nĩkwatĩ watinda nesa, na watũa nesa. Na ĩndĩ kĩeleelo kĩnene kya ũkwĩta vaa ũmũnthĩ nũndũ nĩnatiie waneena mũno na wathuthya atongoi ma Wiper ĩũlũ wa ndambũka ya kũya kang'o ka Jaramogi. Kĩu nĩkĩkĩkie. Ti karibu sana ĩkũmbĩnĩ kwa savalĩ ũngĩ. Ĩĩ, nĩ asanti. Na kwa mwĩthukĩĩsya na mbaĩ ya Mũkamba wĩ vala ũĩ, eka ngwende ngethi sya kyumwanĩ kyu. Nĩsĩ naĩ vaa wa kyumwa, lakini ũketha wambona ũmũnthĩ, nĩtawa Mumo wa Mũinde. Kwitũ nĩ kũu Masaku, wardinĩ ĩno ya Upper Kaya wa Ĩveti. Lakini nasyaa mĩsyĩ yitũ nĩ mĩnene, ala makũya Yembondo. Ketha nĩwĩsĩ mbaa Mũasya asu na andũ maitũ, ala makũya Kativanĩ, kwa mzee mũnene, asu na athoni makwa. Na ala mekũya Masalanĩ Kibwezi West, ku nĩ Siambo. Kwoou, mũsyĩ witũ nĩ mũnene, na syaa syakwa nĩ, mĩĩ yakwa nĩ mĩnene. Na ndyambĩa na kwasya kana nũseo ũndũ mũtongoi wa Wiper ũnekie kyumwanĩ kyu. Nĩasya ĩla naĩ vaa, nĩasya syumwa itatũ yu kĩatĩanĩsyo. Ndyasya kuma Mheshimiwa Raila eetwa, mbaĩ nĩnaĩlĩte kũmbana nĩithi kũombolesa kĩkĩthĩo. Na nĩtwonie mũthenyanĩ wa kana, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na atongoi angĩ ma Ũkamba, mathi kũya Kisumo, na maenda meanĩsya kĩthĩo kya Kĩnzaluo kya kũombolesa. Na nĩasya ala methaa mitandaoni, ala methaa social media, yes, nĩtwonie ũndũ kũombolesa ku kwosiwe na nzĩa ya ĩũlũ, yes, na nzĩa nzeo. Ĩĩ. Kwoou kĩu kĩnaĩ kĩndũ kya vata mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba, na asa kwa mũtongoi wa Wiper, ĩĩ, Kalonzo Musyoka. Nĩtũũneena kwa wĩthĩanu kĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Asa mũno ũndũ wa kwĩvaasya mbaĩ ya Anzaluo katika ũsakũani ũla ũkĩte, na nĩsyo twĩtha tũineena syĩndũ isu. Yes. Na ndyasya ũsu ũnaĩ ũndũ wa ndaĩa mũno, right, kwa mbaĩ ya Mũkamba. Nĩtwĩanĩisye ũtianĩo witũ na mũsyĩ wa Raila Odinga. Nĩnonie manatwaie nzaũ mbingĩ kĩkĩthĩo, na manaenda na ĩla yĩtawa spear na shield, na manaina Jowi, Jowi, Jowi. Kwoou kĩu kĩnaĩ, all right, ũndũ wa vata mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba. Aya, nĩvo tũkwambĩĩa Mũinde. Ĩĩ, kwoou no nginya tũkatũngĩa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mũvea, ĩĩ, nũndũ wa kwĩanĩsya ũndũ ũsu ta mbaĩ ya Mũkamba. Okay. Nĩwetete vaa mala maingĩ na nĩnaisye nĩ aibu mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa matatwaa pole syoo kĩkĩthĩo. Kwoou ũsu nĩ ũndũ mũnene, na kwa mbaĩ ya Mũkamba nĩtwaĩlĩte kũtũnga mũvea na tũitanĩa ũndũ ũsu. Okay. Ĩ, lakini nĩasya twĩ na ĩvuso ya kũchambua maũndũ asu. Na ala metha mambona ũmũnthĩ nyie nĩkalaa katĩ. Ndiendaa ngalĩko ya silikalĩ, Ndiendaa ngalĩko ya opposition. Nyie nĩ kyambũa katĩ. Aya. Nekala kĩvĩlanĩ kyu nĩ asante na karibu. Thank you. Tũtambie ĩmwe kwa ĩmwe mpaka mwisho. Mwisho. Masaani. Asante. Twĩ vaa mpaka Monday. Yes, my brother, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Asante. Savalĩ waku wa mbee kũka Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩkwatĩ no wayonie TV-nĩ. Wona ũyĩsa ũvika o vaa, tũlea wĩtha wayona o vandũ. Nĩyo ĩno, vethaa vailyĩ ũũ. Karibu Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Manyĩthya mũsyaĩĩsya ũla ũtũsyaĩĩsye na mwĩthukĩĩsya ũla wĩthukĩĩsye wĩtawa ata, nĩ kenda twambĩĩe kũmbĩ. Asante. Mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nyie nĩtawa Innocent, Mũsumbĩ wa Kĩmanthi, wakwa no vaa Masii. Kũu Masii nĩngũthethelwa ndungata ya Masii, nũndũ nĩ mũtũmĩki na nĩ mũthũkũmi wa andũ. Nĩ mwanziũ ala mataĩsaa kyandi na kyelondu. Na nĩ mwĩwa kwa Mũmũtei, nzũkũlũ kwa Atangwa, na ĩla ĩngĩ kwa Aiĩnĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno nĩ kũnthokya vaa, nĩ kana tũneenany'e na Akamba, tũvikĩe na kũmanya yo nthĩ yitũ yĩendete ata, na kĩanda kitũ ta Akamba nthĩnĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya, nũndũ yo yitũ kĩvw'ana ata. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you. Nethĩa twĩ ma mbaĩ ĩmwe. Aya, na yu mũsyaĩĩsya nĩwamanya atongoi ala twĩ namo, seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Maanzo nĩkwatie vakuvĩ kũvika yu. Nũndũ masaani asu nĩwembĩte nũkũvika kũu. Avika nĩtũkĩtha tũendeea nake, ĩndĩ twenda twambĩĩe naku ĩkũlyo etha wĩ nayo, semba Facebook oyu twĩ live, na wĩ share. Kũshare ĩthaa o mana. Nĩnĩsĩ kĩla mũndũ wĩ Facebook, kĩla mũndũ ena account kana page. Ũkashare kwa anyanyau, onamo makasyaĩĩsya. Wĩthwa watethya mũndũ ũmwe kana o elĩ kwoou, wavika Facebook enda ũshare. Mũtongoi TV, twĩ live vau, enda ũshare. Na wĩndĩe ũtũmani waku vo, ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Semba page-inĩ yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, wĩke oou, ũshare, na ĩndĩ page-inĩ ya Mũtongoi FM, ona ũneenany'a ũũ nũwĩthĩa vo ĩmwe kwa ĩmwe. Na YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe, ketha ndwesa subscribe, nĩkenda ĩsethĩa nĩtwatambany'a ĩmwe kwa ĩmwe. 23915, ndinolwa ninyu, namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na ĩndĩ mũthya, namba ya simũ nĩ 0113809775. Twambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe. Na ĩndĩ, Innocent, nĩenda nambĩĩe naku. Tũkothaa kwambĩĩla ngalĩko ĩ, twende tu nĩkenda twĩminĩa vaa, na ĩndĩ nũndũ wa itumi isu itambathũkĩka, nũndũ seneta ndanamba ũvika. Yes. Mbĩtĩkĩle nambĩĩe naku, na nĩambĩĩa vau ndĩ, twĩ tũnambĩĩa ĩũlũ wa kĩla kĩneethiw'e kũya ngalĩko sya Bondo, nĩkwatĩ nũnasyaĩĩsye, na wona kĩla kĩneethiw'e, kĩla kĩnaneeniwe, na maũneeni mananeeniwe maingĩ vo, maũneeni no wĩsĩ ũnyanya wa mbaĩ ya Mũkamba na mbaĩ ya Nzaluo kwĩsĩla kũla kwĩ courtesy of Kalonzo Musyoka na courtesy of the late former Prime Minister Raila Odinga. Ũnyanya, atongoi asu elĩ nĩmethĩtwe nao kwa ĩvinda yĩasa, na ũkesethĩa mbaĩ ya Mũkamba na mbaĩ ya Nzaluo nĩmetha na ũnyanya kwa vakuvĩ kwa myaka mbingĩ, maũsakwani atatũ kuma 2013, 2017 na 2022. Yu, wethukĩĩsya maũneeni asu, nũkwĩw'a ũndũ meũkathĩa Kalonzo. Na Mheshimiwa Kalonzo e on record, akaneena akasya kana it's now or never. Kana 2027, no aũngamaa na ndalea kũũngama. Na atongoi ala methĩĩtwe ma mũrengo wake ta Maanzo na ala angĩ nĩmethĩĩtwe mayasya Kalonzo vai ũndũ ũngĩ, no etasya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na yu wethukĩĩsya ũneeni wa Ida Odinga, wethukĩĩsya ũneeni wa Orengo, wethukĩĩsya ũneeni wa mwana Raila, Raila Odinga Junior, onthe nĩmekwoneka maimũkathĩa Kalonzo. Ĩkũlyo nĩ, Kalonzo Musyoka, Wiper Patriotic Front Party leader, kĩĩ nĩkyo kĩsasi kya mũthya, nũndũ nĩwaũngamie 2007, na oyu nĩ 2027, ĩtha myaka 20. Etha ndineka ĩsavu naĩ, ĩsu myaka 20. Kĩĩ nĩkyo kĩkwĩtha kĩsasi kyake kya kelĩ na kya mũthya, nũndũ aĩtye ndaka, kana aisye no aũngamaa we, na kũilyĩ ata no aũngamaa. Na wasisya atongoi aingĩ ngalĩko ya ũlei, pau ethukĩĩsya atongoi asu nĩmeũmũkwata mbau maũneeni moo, ateo mainamba ũtangaasa. Wona former president onake ndeũthũna Kalonzo. Wĩthukĩĩsya ũneeni wa ano ma ODM, amwe moo mayũthũna Kalonzo. Kĩla kĩndũ kĩoneka kĩmwelekele. Kĩĩ nĩkyo kĩsasi kyake kya mũthya. Ĩĩ, eka mbee nambĩĩe na kwasya kana kũmwasya Raila Amolo Odinga ũnaĩ ũkũno mũnene mũno kwa nthĩ yitũ ya Kenya, na Mwĩai naathũmũsye thayũ wake vandũ vaseo. Na ĩndĩ vainaĩ na ndĩi, o ũndũ Muinda wamina kũelesya, ĩnaĩ ndaĩa nene mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba kũthi kũ pay tribute kwa Raila Amolo Odinga, nũndũ e mũtongoi wĩ kĩtumi katika nthĩ yitũ. Na Akamba nĩtũnamũkwatĩte mbau mũno. Of course, o kwĩsĩla vala ve Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na ĩndĩ ndeto ila inaneeniwe vu nĩtũnasyĩthukĩĩisye. Na lakini nũlilikana kana Raila Odinga nũnaisye we ti politician. Ĩĩ. Na vaikatate mũndũ wĩsa kwĩsilya kana nũkwĩsa ũneena siasa vau. Na nengĩ realistically, na ta andũ, no mpaka maketha mũsyĩ wa Raila Odinga, ũla ũtongoew'e yu nĩ Ida, na kĩmwana kyake Raila Odinga Junior. Yes. No mpaka o makethwa mana appreciate Kalonzo kwĩka ndaĩa ĩanu, kũthi kũ pay tribute katika kavũlĩ ka ĩthe woo, na kũmatee ng'ombe sya nou, definitely. Lakini kĩla tũũnini, ũndũ wangũlya kana thĩ nĩyo kĩsasi kya mwiso kya Kalonzo Musyoka. Of course, wasisya o myaka ya Kalonzo Musyoka, yu mwaka ũũ, ketha tinya ngũlanĩlw'a, nũkũvikya myaka 73. Sio myaka ya Kalonzo. Na kuma 2007, 2013, asyaa no ũkũũngama before esa ũtw'ĩka nũkũ back Raila. 2017, actually 2013, he made a very, nenganie statement ngito mũno. Asya nĩ kavala aketha e mũtuti katika coalition ĩla maĩ nayo ĩvindanĩ yĩu ya G7. Kũte kwĩtha e kĩndũ kĩnene katika coalition ya CORD. Lakini nũndũ siasa siona dynamics syayo, esa kũ back Raila Amolo Odinga. 2017, nũlilikana mena malumbano mũno na Raila. Yes. Ayasya maneew'anĩte back Raila 2013 na 2017. Na 2017 Raila nake aĩ mũ back, lakini bado esa o kũtheea na a support Raila. 2022, nĩtũlilikana kwanza aĩsa kũlatw'a kũya mũũndanĩ kwake Yatta. Ayasya we wendie kũĩthya ng'ombe. Nũndũ easya nĩ kavala kũkw'a kũte kwĩka ata? Kũte kũlea kũũngama ũsumbĩ. Na ona aseũvya mũũngano na Sankuli Mũmasai. Running mate. Na nĩwe kwĩthĩa running mate wake nĩ kana ete kĩvĩla kya ũsumbĩ. But at the end of the day, so back or down, na support Raila Amolo Odinga, this time ona ate deputy president, ate running mate, ethĩango wa running mate. So, twĩ na certainty nene nũndũ ũu no ũndũ ũneena, ayasya thĩ nĩyo ĩvinda yake. Ĩĩ nĩ ĩvinda kaingĩ nũkothete ũtũmĩa ũla mũsemo wa ndunĩ yĩlĩlĩkile, na yu nĩvikĩie kũathwa. So we can only wait and see, tũmanye kana kwa w'o ki nũkũũngama. Nũndũ tiyo ya mbee kwasya ũu na ĩla kũũngama. Na twĩ vu, tũtanamba uma vu kũya Bondo, eh? Yeah. Wethukĩĩsya kĩu waneena, na nĩ Orengo nũnakeneenie. Asya Kalonzo aũngamĩte na Raila savalĩ na ya mũthya ĩsu ya 2022, ona ndaendeea e number two, but nĩwaũngamie na Raila. Kule nĩ kwonany'a kana nĩ mũndũ wĩthĩĩtwe e mũvumilivu, ayũmĩĩsya o mũno, akesĩlwa mawĩsĩlo. Na yu wethukĩĩsya maũneeni asu, ndũkwona mbaĩ ĩsu ya Nzaluo, atĩĩi ma Raila Odinga, yu ĩvinda tevikie matũnge kw'oko kũla kwĩ Mheshimiwa Kalonzo. Nĩ kĩndũ tũũnĩthyo kũkĩsisya na angle syonthe, nũndũ nwĩsĩ Kalonzo na andũ make manaendie o Kang'o ka Jaramogi, mathi ũnengane pole, na nthĩ ya Nzaluo nĩ quite diverse. Nũnoonie mũthenya ũsu manaĩ vau, Oburu Odinga na brigade ĩla ĩngĩ yonthe ya ODM manaĩ kyathĩnĩ kĩngĩ. Manaĩ kyathĩ kĩnaĩ Migori. Maendee o na kũmona Raila Amolo Odinga na kũmbaũmbany'a mbaĩ, mathũie maendee na kwĩthwa na mwĩw'ano na unity ĩla yaĩlĩte. Lakini twĩkolwe kana ODM ĩnaĩ na mũkataba ũla manaĩ naw'o na UDA. Na manaĩ na the 10 points agenda. ila manaĩ nasyo katika the broad-based government. Na nũona aingĩ katika ala me katika ODM nĩmekwasya mũpangĩlyo ũsu wa broad-based government nĩmeendeea o naw'o kũvikĩa 2027. Na ĩndĩ after 2027 nĩmakamanya methi ata. Kwoou Mheshimiwa Kalonzo, nĩtũnini kwona Mheshimiwa Kalonzo ketha kwa w'o ki nũkwenda kula sya mbaĩ ya Nzaluo, twone aivikĩa na kũthi Nzaluonĩ amete kula. Okay. Aneenany'e namo, amete kula, nũndũ o kũthi, ĩ nai morning. And actually, kwanana na desturi sya Kiafrika, ĩla wathi o kũnengane pole na kũpay tribute katika kavulĩ ka mũndũ, nĩwaĩle ĩthwa wĩnyivĩtye ũneeni ũla ũnaneeniwe vau. Nĩkwendete delegations mbingĩ mũno Kango ka Jaramogi. Lakini delegation ĩĩ ya Akamba nĩnoonanisye mũmpango mũnene wa ũthiku, nĩndona ĩ wa kũthi kũmantha kula. Ĩla ti desturi sya Kiafrika. Wathi ũnengane pole, nengane pole, na ĩndĩ ĩvinda ya ũthi ũmantha kula, ĩndĩ wĩthi ũneenane na Nzaluo kũla syĩ ũmetye kula. Thank you. Nĩngũka kwaku ĩngĩ, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya no twendete na Senator Dan Maanzo, nĩ kenda wĩsĩthya nĩwavika. Twendee ona kũmweteela Mũinde. Twĩ o vau kwa kĩsesi kya mũthya, nĩnaweta kana Mheshimiwa Kalonzo nũwetete sanzũ. Asya vai ũndũ ũngĩ, no aũngamaa 2027. Ona Ruto etha, ona etha nĩwe mwene kĩvĩla wa IEBC, no mamwĩnũkasya. Na wasisya maũndũ maingĩ nĩnaweta nĩmamwelekele. Mheshimiwa Kalonzo nĩwe, kwĩanana naku kĩũtaalamu wasisya, na wĩelesya savalĩ ĩsu yaku ya kĩla ĩnamaanisha, nĩwe Innocent Mũsumbĩ ayasya, delegation ũndũ ĩnaendie. Mũno ĩta manaendete ũmantha kula. Nĩtwĩsĩ na ateti, na twelekele ĩvinda ya ũteti. Nũkwona yu, Mheshimiwa Kalonzo tawe ũkũ make history in Kenya, kũmũtw'ĩkĩthya President Ruto one term, nũndũ Kenya vai president ũngĩ wathi one term. Nĩasya kwa analyze syĩndũ ila syĩ vo yu, no nginya tũka appreciate kana ĩtambya ya Kalonzo yĩna strategic kĩsiasa. Strategic nĩ kana nĩwĩthĩĩtwe aũngamĩte na Mheshimiwa Raila kwa ĩvinda yĩasa. Na Mheshimiwa Raila, ona kau ndaayumĩlya sanzũ akasya akamũsupport, ve ĩla yeetawa implied kwa Kĩsũngũ. Kana vai kwonany'a nĩ kana nĩtũkamũtiĩa ete kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na nĩasya ĩla Raila wamũkeũkie mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022, Raila nĩweeyumĩlilye akũlya, kĩsasi kĩla mwakya kyakwa, kĩla naĩtye kyakwa ĩkyo kya mwiso na atũmĩa, nĩ kenda alee kũmũngamya, kana kũmũsupport. Na mwaka wa 2022 nĩmamwĩkĩie aivu Kalonzo Musyoka kũmwĩa aende interview, atw'ĩke ta deputy. Yes. Lakini twavika ĩvinda ya siasa, no nginya ũkatũmĩa nzĩa mbingĩ kwĩvaany'a. Yes. Na ĩtambya yu ya Kalonzo Musyoka kũi kũmon Raila kĩkĩthyo, ĩna ĩtambya ya ndaĩa mũno. Na pengine ĩmũnengie ĩla yĩtawa kwa Kĩsũngũ mileage kwa mbaĩ ya Nzaluo. Twasye marks yo. Ĩĩ, nĩmũnengie marks kwa nzĩa ya Nzaluo. Ĩkũlyo ya kana Kalonzo yĩĩ nĩyo ĩvinda yake kana kĩĩ kyo kĩsasi kyake kya mwiso, nĩasya wasisya siasa sya Kenya vala ivikĩte, na wasisya formation ila siendee na kũfomiwa. Yes. Kalonzo nde na choice. Na eyĩkĩa aivu mũno we mwene ta mũtongoi, na ta mũtongoi wa mbaĩ, akalea kwĩthĩa ĩlevenĩ. Kwoou ĩkũlyo ya kana Kalonzo akethĩwa ĩlevenĩ ti valid. Nũndũ nde na choice. Kwĩ kwĩ ũũ na kwĩ kwiũ. No nginya ethĩwe ĩlevenĩ. Anengwe ticket ya opposition kana alĩ ũnengwa. Ĩĩ, nũndũ kwa ĩvinda yĩĩ, nĩasya nĩwe mũtongoi ũla wĩna experience mbingĩ vyũ katika siasa sya Kenya. Okay. Na kwĩana ũndũ mbaĩ ya Mũkamba ĩmũsapotete myaka ĩsu yonthe, akalea kũi kũvika ĩlevenĩ, ekĩa mbaĩ aivu nene mũno. Na kũetea mbaĩ kũmbrandiwa ta ĩte mũsimamo. Kwoou, ĩkũlyo ya kana Kalonzo akethĩa ĩlevenĩ, ndena choice. Ta mbaĩ ya Mũkamba. No endaa vo. No endaa vo. Kwĩ kweũ na kwĩ kwiũ. Kavaa akathi na ikwata kula 100. Lakini aĩthe levenĩ. Kwoou kĩu ti choice waĩlĩte kũmeki akethe levenĩ. Ĩkũlyo yĩla twaĩlĩte ĩtha tũikũlya oyu nĩ kana aka inherit kula ii sya Raila kĩsiasa. Ala methĩĩtwe maielewa siasa sya Raila Odinga. Nĩnĩkalĩte vaa na ngasya mala maingĩ, Raila ndaa groom successor. Ndaa groom mũndũ ũtonya kũendeesya ũtongoi wa mbaĩ yake. Kwoou kula sya Luo Nyanza, ĩla ĩtawa Luo Nyanza, nĩ open. Na vai mũndũ ũtasyosa kwa oyu. Tuelewe nĩ dynamics ila syĩvo, nũndũ Raila ayeekie handshake na akaingia kwa kĩndũ kĩĩ twĩta broad based. Na akanengane atongoi anene ma kyama kyake kya ODM kũlika silikalĩnĩ. Kwoou twĩthĩĩtwe na Mheshimiwa Wandayi, twĩthĩĩtwe na Oparanya. Oparanya, nĩtwĩthĩĩtwe na Mbadi na Joho. Na Joho. Aa nĩ atongoi ma ODM ala Raila wamatũmie silikalĩnĩ kwĩanana na walan'yo wake wa broad based government. Atongoi asu wasisya vala maũngamĩle kwa oyu, maina ndĩi no nginya mekale silikalĩnĩ. Nũndũ mbee, maina ivĩla sya ũmbunge, na mai nzĩa makwata ivĩla sya ũmbunge. Ona makasyoka, ta wasisya Mbadi na Wandayi, yes, makaikwĩtya kula sya MP vala maĩ. Raila atevo, asu nĩ atongoi manekwatĩlaa makoti ma Raila kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Kwoou kũkwata ivĩla syoo mate na Raila Odinga nũndũ wĩ vinya. Okay. Na wenda makekala silikalĩnĩ nĩ kenda maeke kĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ self preservation. Ĩkũlyo yĩla ĩnene twaĩtha tũikũlya nĩ kana andũ asu mena influence kwa jamii ya Anzaluo, yes, generally. Nũndũ wasisya Nyanza, Nyanza yĩ Luo Nyanza na ve Kisii, kula sya Kisii. Kula sya Kisii nĩ ta inatelesile na tisa syĩ mokonĩ ma ũtongoi wa Raila kwa oyu. Nũndũ vau twĩna Matiang'i na twĩna Maraga. Asu nĩ andũ maĩtye na meyumĩlĩtye kwasya nĩmekwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwoou kwa mbaĩ ya Nyanza, ĩla unity ya Luo Nyanza, ya Njaluo na Kisii, ĩsu nĩ ta yaanĩkĩte kwa nzĩa ĩmwe kana kwa nzĩa ĩngĩ. Ĩkũlyo yĩla ĩnene vyũ nĩ kana Raila ndaneetia mũtongoi. Na ĩkũlyo yĩla ĩnene nĩ kana ve mũndũ kwa oyu ũtonya kũmbany'a kula sya Nzaluo na akaisyĩkĩa kyondonĩ kĩmwe. Ũsũngĩo nĩ kana kwa oyu vai mũndũ ũnemba ĩthoonoa. Na vai ndĩi kana nĩtũkwata mũndũ ũtonya kũtũngĩanĩa kula isu. Kwoou, ũũ nĩ mwĩĩtu wĩ available. Mwĩĩtu ũtonya kwĩvaw'a nĩ mũndũ yeyote. Na wasisya ũtongoi wa Raila vandũ va myaka karibu 40, nĩwe wĩthĩĩtwe aicontrol kula sya Luo Nyanza. Yes. Na kwĩthĩwa ndaneetia mũndũ, nĩ kũmaanisya kana mwĩĩtu ũyũ atiiwe ate na ĩla wĩtawa mũndũ ũmwĩvaĩtye. Kwoou nũseo ta mbaĩ, ona itũ tũkai tũkevaany'a, tũkesisya kana nĩtũkwĩtĩkĩlwa. Nũndũ kula isi open. Yes. Na ve syĩndũ dynamics itonya kũtokea katika kula isu sya Luo Nyanza. Wasisya atongoi ala me katika broad based, na asa atongoi ma ODM, nĩmaumĩlile na kwasya mo meenda kĩvĩla kya vice president. Nĩvo ngwenda tũke. Ĩĩ, nenda kũkwata vaini. Ĩĩ. Nĩkenda tũke kwona ũndũ kĩndũ kyu kĩtonya ũplay. Kwasya meenda kĩvĩla kya vice president. Deputy. Deputy. Na kũnengane demand isu kwa Mheshimiwa Ruto, nĩ changamoto kĩnene mũno. Nũndũ wasisya kwa oyu, Ruto ndetĩkĩla kwasya kĩĩmanĩ kyonthe. kwa nzĩa ĩmwe. Mwende, nĩvo ngwendaa tũke tũsie options sya Ruto, ĩtina wa ũneeni ũsu. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, nĩvo ngwasya. Nĩona wĩ ũnaelesya ũkamina ĩno ya Mheshimiwa Kalonzo na kũthi Bondo. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩu nĩngwendaa tũke tũkĩneenee kwa wĩthĩanu. Nĩvo ngwasya, kwa Mheshimiwa Kalonzo na kwa kula sya Luo Nyanza, syĩthĩwa syĩ mũimu mũno kwake, ketha nũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Okay. Kwoou, ona etha ndekwata syonthe, nĩwaĩlĩte kwĩw'ĩkya kula ku, nũndũ ũũ nĩ mwĩĩtu ũte na mũndũ mwĩvaĩtye kwa oyu. Thank you. Kwoou no nginya tũkevaany'a. Ĩĩ. Na kĩla twetha tũi debate nĩ kana Raila atevo, mbaĩ ya Mũnzaluo ĩkaumĩla ĩkũne kula ũndũ ĩkũna. Ve issues sya turnout. Okay, kwĩyumĩlya. Ĩĩ, ve issues sya turnout kwa mbaĩ ya Nzaluo. Nũndũ Raila ethĩĩtwe e key pillar kwa turnout ya mbaĩ ya Nzaluo. Na o kwa ndaĩa sya mbaĩ isu na ũnyanya woo na Kalonzo. Wasisya pattern ya kũkũna kula ila syakũniwe Raila mwaka wa 2013, mwaka wa 2017, na mwaka wa 2022. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyeyumĩlilye kwa wingĩ na kwa ndaĩa mbingĩ. Nũndũ wasya turnout ya Ũkamba, na kula ila Raila wakwatie Ũkamba, makũna asu atatũ, syaĩ mbingĩ kũte kula ila wakwataa kwake Nyanza. Turnout ya Mũkamba mwaka wa 2013 yaĩ ĩũlũ mũno kũte Nyanza. Turnout ya Mũkamba na support yoo kwa Raila yaĩ ĩũlũ mũno mwaka wa 2017. Nĩasya kula inanyaĩĩkie o vanini, o vanini, mwaka wa 2022, nũndũ Mheshimiwa Ruto nĩwakwatie o tũkula Ũkambanĩ. Akwatie kula 250,000. Ĩĩ, lakini wasisya pattern ĩsu ya kũkũna kula kwa mbaĩ ya Mũnzaluo, ĩminĩe yu mwene. Na kwa kĩthĩo na mũtuo wa Kĩafrika, nĩmaĩlĩte kwĩka Kalonzo ndaĩa na kũmũtũngĩa kw'oko. Okay. Na kauma yaasinda, makalea kũtũnga kw'oko, methĩwa mena ĩkoani ĩnene kwa mbaĩ ya Mũkamba. Nũndũ Kalonzo nĩwa sacrifice ye na andeliver. Ĩla ĩtawa delivery, nĩwandelivie kula syake ũndũ kwa kwaĩlĩte. Raila, ũndũ kwaĩlĩte. Thank you. Kwoou, o kwa mbaĩ ya Nzaluo na andũ ma Nyanza, history yoo na Kalonzo nĩ kũlika nthĩnĩ kũte history yoo na Mheshimiwa Ruto. Aya. Kwoou yĩthĩwa yĩ aibu mũno kwa mbaĩ yoo kũlea ũtũnga kw'oko. Asante. Kĩthĩo kya Mwafrika mina mwĩthĩ. Nĩ kana mũndũ akwĩka nesa, tũnga kw'oko. Kwoou, asante. No ũseo tũkaneena na mbaĩ ya Nzaluo, tũkamea, ona ekai kula, tũngai kw'oko. Tũngai kw'oko. Nũndũ nĩtwamwĩkie nesa. Asante. Asante. Aya, na ĩndĩ Senator wa kaunti ya Makueni Dan Maanzo nĩwavika. Nĩkwati watinda nesa. Nesa mũno. Ndiye naona mwĩna shughuli o mbingĩ. Nĩkwati syo sya ũselesya, lakini no ũtavya mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ wethĩa twambĩĩa, na tũmũsye mbaĩ nĩ kenda tũlike vo. Twoselele vala twĩ tũnavika. Na atanamba ũneena, no twaĩte ũmũtũngĩa mũvea. Nĩasya, no kĩthwa tũnasisya media. Senator Maanzo nĩwĩthiwe ena role nene mũno katika kũlekw'a kwa ala metana civil society. Bob Njagi na aya angĩ nĩasya. Na Nicholas. Na kũndũ naweta. Nicholas. Ona sasa ndimona bweyo. Ndiye namona. Sasa nĩ Maanzo uma va kezini ĩno. Ona kũndũ naweta. Kumbe nĩnesa iwa Kalonzo me kwa Jim Kariuki. Imweta. Kũu no ũseo tũkamũtũngĩa mũvea ĩla mũndũ wĩvo. Ĩla mũndũ weka ũndũ ũseo. Ĩla mũndũ akanengwa malaa make tu. Nĩ ũseo tũkaũnenga malaa maku. Nũndũ andũ asu maitũ manaĩ makwatiwe na mainesikie me vaa. Na silikalĩ pengine ndĩneka ũndũ kwaĩlĩte kwĩkwa. Kinya silikalĩ ya kwĩka lea. Kasi yo tiyo ya diplomatically. Kũu nĩsio kwona o mindiani kũitw'ĩka senator nũnakũnie wĩa mũnene. Sure. Nĩ kana andũ asu maleke. Kũu no ũseo tũkaũnenga malaa maku. Thank you. Asante. Asante. Aya, Senator. Karibu kwa ikumbeni. Mbeni pole, nũndũ twĩna nthwa ĩmwe kuma kĩvĩndĩ kĩtambĩa, Kuma ĩyoo nĩnthĩtwe na maũndũ maingĩ. Nũlilikana wakyumwa mũvĩtu ndyaĩ ndonya kũka nũndũ naĩ nthĩ ya Uganda. Na o vaa kyumwanĩ katĩ nĩvalasimĩkie nzyoke ĩngĩ kw'o. Ya mbee naendete nthĩ ya Uganda matukũ 8. Na nathi kwaĩ na, ĩvinda yĩu kwaĩ na Independence Day matukũ 9. Mwei wa 10 tu? Ĩĩ, mwei wa 10, na kwaĩ na national prayer breakfast matukũ 8. Kũu naĩ mũthokye nĩ President Museveni, State House kũu, na nathi namweteela masaa 7. Na ndũkomanaa na Museveni ũte mũthime COVID. Na yĩkĩa mũneenaa e vaa, na yĩkĩa mask. We. Na ĩla namwĩthukĩĩisye matukũ 8, nĩnamanyie kana andũ maitũ me ũvoo na makesa kwĩnũka. Na yu kwoou, yĩla neeiwe nambe kũsyoka, nĩwĩsĩ ĩvinda yu nĩmendie kũthi kotinĩ. Na koti, ĩla yu silikalĩ yaetie mathangũ ma koti. Masya ona matĩsĩ kana andũ asu maakinya nthĩ ya Uganda, nũndũ record syoo ikwoneka mũvakanĩ. Wĩsĩ ũndũ yu ndũtonya yu ũkalika, wĩsĩ ũlika mũvakanĩ ve kathangũ usũasya. Yeah. Ũkasya ũendete kwĩka ta, ũendete mĩthenya yĩana, na ũkekala hoteli wĩva, ũkakomana na kathangũ kau katw'ĩkĩkie katausũw'a. Kwoou yĩla noonie vavika vu namba kwona media, social media yasya aũme asu ti ta me thayũ. Na nĩwĩsĩ nĩnthĩtwe na civil society myaka mingĩ, na Bob Njagi nĩwe Kitengela. Nake oyo nĩ activist mũkali mũno twĩ Ilovi. Kwoou ĩla wonaa Kitengela twĩ na andũ aingĩ, na ĩla twĩla kw'o na Mheshimiwa Kalonzo, ĩvinda yu o Bob e mũkwate. Nĩnamanyĩsye na nũlikana ĩvinda yu ĩla twaĩ na ũmbano Uhuru Park. Nĩnatangaasĩie Akenya kana nĩ na hakika andũ asu nĩmekũsyoka. Kwĩ ĩla noonie social media yasya ti ta mevo, family yoo nĩnengwe mwĩĩ. Navanga savalĩ ĩngĩ nasyoka Uganda. Nathi neethĩa President Museveni aendie campaign. Na ĩvinda yu kwa Independence Day, Kindiki nĩwookĩte. Na ambassador tũkakomana, lakini ũkethĩa yu mavalũa ala maandĩkawa ma diplomacy ti ta me manamba kũvika vandũ. Waneena na andũ anene serikalĩnĩ, kĩu ti ta kĩũkwatĩĩwa. Kwoou ĩla negotiation ii naendee, vanaĩ mawokili, vanaĩ koti, vanaĩ kũneena. Yu nĩtwaneenie timu ĩla ve andũ ana twĩ ndũũku. Chairman wa National Prayer Breakfast wĩtawa Bahati, na e ndũũ mũno na President Museveni. Na theme yoo mwaka ũno naĩ forgiveness na reconciliation and restoration. Yu weethĩa ngewa ĩla tũũea, tĩmakũlya. Na yu President Museveni nĩwatwĩie, entha nĩwaekeie mũndũ wĩtawa Rwakasisi, ũla wendaa kũmũaa ĩla maĩ kaũnĩ vyũ. Silikalĩ ĩtũkĩta naku. Na oovwa myaka 24, na aũkũmĩwe kĩkw'ũ, Museveni amũlekya. Nĩw'o namanyie kana kĩĩ kya aũme aa nĩ kĩndũ kĩnini. Nũndũ isu syaĩ ndeto syake mwene. Yaani kũsũngĩa na ĩkũlyo. Ethwa mũndũ nĩtwamũlekisye, kũmaanisya tũnaĩ tũũ twaũme aa nĩ tũnaĩ tũnini. Kwoou nĩvanenthiwe ve na negotiation mbingĩ sya lobby groups, Amnesty International. Lakini ve simũ ĩmwe naumie kwa President Uhuru. Ĩla navĩndũie maũndũ ndatĩka ĩmwe. Na ĩndĩ nakwata simũ kana, nũndũ ĩla naendete ya kelĩ nakomanie ve mũmbunge ũmwe wĩ ndũũ mũno na President Museveni, wĩtawa Kakoza. Yu ĩla maĩ exile, Kakoza exile kũu Kenya 80, 81. Na twĩ mũmbunge myaka mingĩ, na yu nĩwe mũmbunge wa East Africa. Na kula ii syĩkw'o nũnyuviwe. Nũnyuviwe ku. Kwoou nainamantha Kakoza, Kakoza ambĩa president e campaign. Na deputy speaker waku anandethisye mũno, nũndũ deputy speaker nake nĩ mũndũ wĩ vakuvĩ mũno na President Museveni. Yu kwoou ĩla tũnaie ngewa na Kakoza na deputy speaker, mambĩa tondũ president e campaign, nĩmekwĩsa kũneena nake mawĩoo. Na ũnĩ ũsu mambĩa nĩmaneenie nake, nĩende Kenya nĩngũkũnĩwa simũ. Kwoou nakwata habari kana aũme nĩmanenganwe kũla kwĩ ambassador. Nake ambassador, nĩnakomanĩte nake, onake nĩmwĩsĩ mũno, nĩ wakili. Unaona, twĩ deputy governor ya Kisii, na twasomaa nake university. Kwoou ambassador maumaasya nginya mũvakanĩ. Na vu manengwa county commissioner amavikya Kisumu. Yu twoona nĩ afadhali mose ndeke kuma Kisumu. Maikoke ĩngĩ na lelũ masyoke maĩe nzĩanĩ. Kwoou nĩnaĩ na syathĩ mbingĩ, na yu nĩsĩ twauma ku nĩw'o tũendie. Nathi ũjoin Mheshimiwa Kalonzo na Rigathi Gachagua kwa JM Kariuki. Kariuki, yeah. Nĩsĩ mũka wake nũneetiwe. Na kĩveti kĩmwe kya Kariuki kĩtawa Mwĩkali nĩ Kĩmũkamba. Na kĩu kĩtawa Terry nĩkyo kĩte, mathiko nĩ wa kelĩ. Na kuma vu twathi ũkomana na ana youth. Maneekĩte event nene mũno vaya kwa rugby. Kwa tukĩa ku, na yu kwakya tene. Twamũkie tũendete Konza, na ti Konza, Lukenya University. Nũndũ mũsumbĩ wa, former mũsumbĩ wa Botswana. Wa kana. Wa kana. Na ĩthe wake nĩwe waĩ mũsumbĩ wa mbee. Kũu e ndũũ mũno na President Uhuru. Na nũndũ elĩ maĩ founding fathers, na elĩ maĩ fourth presidents. Na elĩ maumie nesa. Yu kwoou mũsumbĩ ũsu nake nĩevikĩte vaa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Na oka university ũsu nĩwe mũeni mũnene. Na yu ethĩa nake nĩ Mheshimiwa Kalonzo nĩmesene. Na nĩethoketw'e nakwa nĩ senator wa Makueni, ngavana wa Makueni eku, MP Jessica Mbalu, MCA wa kĩsio kyu. Na kwoou twathi, twatinda na mũsumbĩ ũsu, twauma vu twesĩla Thange. Yu nĩvo tũkĩwa na ene nthĩ ma Thange vaa vetĩkie mauta, wethĩa nĩ Mheshimiwa Kalonzo nĩwaneena na andũ. Nĩwĩsĩ andũ ma Thange nĩmaumĩie mũno, nĩmaumiw'a nĩ mauta. Sure. Metĩkie kwatũkĩa ku. Na ĩndĩ ovaa nzĩanĩ ndũvĩta andũ. Ovaa nzĩanĩ twakomana, tĩĩthĩa andũ nĩmombanĩte meteelete. Bas. Mheshimiwa, ya mwiso, nĩkane tina ya safari ya Bondo. Kenya nĩvĩndũkie. Aha, na ĩndĩ sasa tũnamba ũvika vu kwa safari ya Bondo. Na ũnenge mwanya tũkilĩtye nĩ kenda wamba ũtũelesya, nũndũ ĩno nĩ ngewa, nĩ story ũtũnenge exclusive, tũtaĩ nayo na nĩ ya vata, nĩ ya vata kwa Kenya na Akamba. Kwoou nĩkyo kĩtumi nanenge seneta mwanya ambe ũtũelesya ĩũlũ wa safari ya aũme asu, nũndũ yĩthĩĩtwe kuma ũvoonĩ kĩla vandũ ĩũlũ wa aũme asu, na ĩndĩ seneta eka nesa atũelesya kyonthe kĩla kĩnakĩtĩkie. Yu nĩwamanya Uhuru analikile va, nũndũ nonĩ andũ aingĩ maikũlya Uhuru anesie ũtetheesya ata, mara ũũ Uhuru eeka kũyosa credit sya mana, kũu nĩwatũelesya kana nũnakũnie simũ. Na ĩndĩ seneta yu tũlike vaa kwa Bondo. Wasya kana ĩtina wa safari ya Bondo. Kenya nĩvĩndũkie. Ĩvĩndũkie ata Kenya? Nenda kwasya, yĩla twavangĩte, twakwatie mawoni kuma kũla kwĩ ene nthĩ. Maasya no mpaka Akamba, na mũno mũno andũ ma ũpinzani, masyoke ĩngĩ Bondo, makanengane pole nesa kwa mũka wa mũtũtia Raila Odinga. Na safari ĩsu nĩnavangiwe na ngwatene mũno na maũndũ aa, lakini nĩnĩsĩ mĩvango nesa. Ĩnaĩ nthĩnĩ mbee, tĩnaĩ na bishop ma 40. Na nũnoonie tũnaĩ na mheshimiwa wa Embu Mũkũnji, tũnaĩ na ũla waĩ waziri wa agriculture kwĩtya kĩvĩla kya ngavana kya Nyandarua, Cecily Kariuki. Kariuki, yeah. Cecily Kariuki, tũla yake yake letawa Kanini. Cecily Kanini Kariuki. Na kũnaĩ timu nene mũno ĩla naendie Bondo. Nĩkwete Ndengwa Njirwa naĩ oko. Ndengwa Njirwa naĩ kw'o wakili, onake no tũnatetheanĩasya koaninĩ yĩ ya Bob Njagi. Ũla nthĩtwe my client ĩvinda yasa mũno. Nĩ kana ena makoani angĩ ũsikatĩwe vaa ma maandamano. Sure, sure. Na yu safari ĩno ya Bondo ĩnaĩ nzeo mũno. Nĩ mũthenya ũsu nĩw'o nasyokie na ũtukũ. Na kwakya nathi ũmĩkathĩa televisioninĩ mo. Me nzĩanĩ, na mavika mathokywa, na maraĩ na ng'ombe 100. Na inaumie kũu. Umo wa ng'ombe isu nĩ Ũkamba? Syumĩte Ũkamba. Inanenganiwe na Akamba. Ona ndyaona Akamba manengete Kalonzo support. Andũ maneyumisye vyũ kĩla vandũ. Na meyumya, you know, andũ aingĩ safari isu. Makomboa mbasi. Makomboa, kwa imagine tuna mabishop 40. Ndinaĩ na atongoi kadha wa kadha, ma kĩsiasa, ma kĩ community, maumĩte kĩla vandũ. Na angĩ makauma Ilovi, nũnonie mawathe kuna timu nene, na nĩwĩsĩ Kĩnzaluo mũno. Kwanza nake ne. Na MCA kelĩ nĩwĩsĩ Kĩnzaluo. Na yu nesa kũlya Nzaluo imwe, kana kĩw'ũ naneenaa nĩ kyaũ, ambĩa nanenie Kĩnzaluo safi. Na nĩkyo kĩnaeleilwe na andũ nesa. Na yu safari yavika mathokywa nesa mũno. Na yu mũndũ ũmwe wĩ vata mũno katika siasa sya ODM nĩ Oburu Odinga. Na Oburu Odinga namũtavĩtye, lakini anambĩa ve kĩndũ kĩngĩ meevangĩte. Memorial service, eh? Ve kĩndũ kĩngĩ meevangĩte, kwoou ndaendwa kw'o, lakini weethĩa yu Aida na Raila Junior nĩmatweteelete nesa na Orengo, na atongoi angĩ kauta ma kĩsio. Kwoou sisya ndeto sya Orengo. Orengo nũnaisye tena natũngĩlĩla kaingĩ. Yaani Kalonzo akwatĩĩe Raila mala atatũ. Ĩsu nĩ myaka mingĩ mũno ya kĩsiasa. Yeah. Mũndũ eyũmĩĩsye. Na kau nĩko keũlilikanwa mũno. Kwoou ona sua ĩsu tũnakavĩaa safarĩ ĩsu televisioninĩ nye, mawoni ala nĩnoonie ma ene nthĩ, nũndũ naĩ na agenda. Manasya atongoi mena Ruto, lakini ene nthĩ mena Kalonzo. Na yu ti vu ve voka ĩla twendie na kũu kwa JM Kariuki, ũneeni ũla nĩw'ie ũteneenwa na atumĩa aima ma Ekũyũ, ndyaawĩw'a. Maisye kana mo yu meũka ũnenge Kalonzo kula yĩana kwa yĩana. Nũndũ ĩla Mũkũyũ ũnaĩ mumya ngũa, na akekĩwa aivo, Mũkamba nĩwe ũnookie na suka. Amũvw'ĩka. Amũvw'ĩka. Nĩnĩw'ie ndeto syĩ na vinya mũno. Na ndiona ta ngũa yu kũu twendie, nĩsĩ yu kũu twendie mathaũnĩ. Kĩwanza kyu kĩnene kĩthaũkawa rugby. Nĩsĩ isu nĩ mbaĩ syonthe. Nĩ mbaĩ syonthe. Na mũno mũno andũ ala makothaa kũkũna mathaũ ma rugby na mathaũ ma weightlifting nĩ andũ ma Western na andũ ma Nyanza. Ala me masoo manene. Na asu nĩmo manakũnawa visa na Mheshimiwa Kalonzo, maĩtye nĩ one term. Yu nĩwethukĩĩsya neethĩa nthĩ nĩvĩndũkie kĩla vandũ. Wethukĩĩsya nzeve yelekea Kalonzo. Na andũ aingĩ nĩ kũũya yu nũneew'ie Mheshimiwa Kalonzo aneetiwe, "Sasa baba ameenda, sasa sisi tumebaki na baba mdogo." Ũla wĩtawa Ango kana Mwendweu. Mĩasya yu ithyĩ twĩ na Mwendweu. Mũsee nũnatũtiie, lakini twĩ na Mwendweu. Nũkũtũsũvĩa. Na weethukĩĩsya Aida, asya kana ndũũ ya Kalonzo na Raila nĩ ndũũ ngito mũno na ndĩthela mĩtũkĩ. Na nĩnĩmĩsĩ mũno nũndũ nĩnĩkalĩte na andũ asu me elĩ o myaka mingĩ. Nĩnĩsĩ maendete masafarĩ mũingo ĩmwe, nĩnĩkalĩte mĩkutano mingĩ, siasa itĩvangwa. Siasa syamina ũthela, nĩnaendaa mũsyĩ kwa Kalonzo, ngethĩa Raila ainywa kyai kw'o. Na kĩndũ kĩmwe Raila ũnaĩ anakola nĩ broad based. Mũlikana vaa manzoni. Ayasya, aikũlya nani amesema two term? 2027 ikifika, tutajipanga. Kũka kũvikĩa kĩw'ũ kya Raila wenda kwasya kana neya, na ndeto syake ila waneenie vu na aneena Angel na aneena Serena, ombanĩte na andũ make. Ona Sifuna nĩ ũkũtavya, ona Simba Arati. Eka yu andũ aa makĩtĩte kũũka. Nĩsĩ ve amwe yu maũũkĩtw'e nĩ siasa. Ũkethĩa amwe mate kũndũ menda. Yu ve amwe mandũũka vau maũũkĩte vyũ. Okay, mekwekwa, lakini yu Aida na Omburu nĩmo mwiso. Na asu mena Kalonzo. Na nĩnakũlya atongoi aya. Ũu Awanga, Ochilo ayako, tena Orengo na Kalonzo. Yesu angĩ na mekũma melĩka. Ĩ, mekũma melĩka. Nĩnakũlya atongoi aya kana kĩĩ nĩkyo kĩsasi kya mũthya kya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka 2027. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akalea kũũngama 2027. Nũndũ Mũinde kidogo, Mũinde atwĩa ndena choice. Ĩkũlyo ya akaũngama kana ndakaũngama, aĩle kũũngama. Ndena choice. Na pa serikali nĩnatatie mũno. Nũndũ serikali wa Ruto nĩwĩsĩ Kalonzo na Akamba na ndũtonya kwĩkwatya. Nĩmanatatie mũno, matenda Kalonzo, maitũmana, maitũmana. Itho nakwa nditũmwa nginya ndiĩwa yu nũũtw'ĩka minister, yu nũũtw'ĩka AG, hapana. Ime hakuna. Ithyĩ ndienda ũlika serikalinĩ ngw'o. Vomo na vayetwa. Vomo etwa na vakato, na kuma na vomo na vayetwa. Mũnyaka nũmasũngĩie ve mini one term. Ĩsu nĩyo mini ya vomo na vayetwa. Mheshimiwa Ruto tũmwetelete vaa Ũkamba ĩtũka ũmũtavya syĩndũ syĩ na vinya. Nĩtũkĩte vu kwa ndambũka yake. Ĩĩ. Okay. Tũmũtavya, kwoou nĩmethukĩĩsye nthĩ yonthe yasaanĩsya. Nginya mbunge. Yu Akamba tĩtethya nesa, andũ ta Kalwale, andũ manatũvũthasya. Makasya, nĩtwĩthĩie Ngai nũnyuvie Kalonzo. Yaani mũndũ Kalwale. Timu ĩsu yonthe ĩla yu, ku Senate kw'onthe, ku National Assembly. Ĩĩ, nĩwe watindaa kũmĩa siasa. Mũkamba ekĩta kũkethya kakwĩa mwanja meni, kĩthya ivitini mũkosa kĩvĩla. Nginya Akalenjini. Andũ asu onthe mekĩta asa. Yu, ĩvinda yenyu nĩvikie kũu kĩsasi kya Kalonzo nakyo no kĩmwe. Ĩĩ, nũndũ we no waisye nĩ, it's now or never. Akalea kũũngama 2027. Ĩĩ. Ũsu nĩwe mwiso wake. Na nenda Akamba masome kĩndũ. Nũndũ mũndũ ndatũaa. Ithyonthe twĩ kyalonĩ. Ĩtina wa kĩkw'ũ kya Raila, pentha vena vinya mbaĩ ya Nzaluo kwĩsa kwaka mũndũ avike vala Raila Odinga ũnavikĩte. Mekua myaka mingĩ mũno vyũ. Yu kũu maina ũndũ ũngĩ, eka kwamba kwĩvitha vaa we Kalonzo. Okay. Ala meũi kwa Ruto maende makatumbĩa nthĩ. Nũndũ wa ene nthĩ me naitũ. Thank you. Na ĩndĩ Senator nĩ mũvea mũno. Innocent, tũtanamba ũkuma vau, Senator vaa nĩwaweta kana methĩĩtwe mayĩvaaw'a mũno nĩ mũrengo wa Kenya Kwanza. Kwĩvaaw'a ku syĩndũ ii Senator vaa waneenaa, maũndũ asu angĩ onthe twĩthĩtwe twĩona mamwelekele Mheshimiwa Kalonzo, nĩ kwonany'a kana nĩwe the best candidate nthĩnĩ wa opposition, na no wĩthe nokyo kĩtumi kwĩtha ayoneka ta we mũtongoi ũla wĩna ũtũĩka. Nĩwetye nĩ mũindĩte wa waneena kĩndũ kĩu, nĩ kana Kalonzo nĩwe na experience mũno nthĩnĩ wa atongoi aya. No wĩthe nokyo kĩtumi silikalĩ ĩthĩtwe ĩmũmantha, nũndũ Kindiki e on record atasya kana ndananoa, no ũendee na ũmũmantha. Na ĩndĩ no tũka tũneene ndambũka ya president Ũkamba, no twĩsĩ nũtonya ĩtha ĩneena syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nũkwona nĩkyo kĩtumi silikalĩ kũmwenda, nũndũ nĩwe the best candidate in opposition. Siasa nĩ mbĩvaany'a. Na nũndũ silikalĩ ya Kenya Kwanza na President Ruto nũkwenda ũkwata second term, no mpaka wakevaasya o kĩla mũndũ. Ona no kwĩvaasya o Riggy G, o masyokeanĩe, o matũngĩanĩe o kula ĩmwe, nĩ kana mavikĩe, avikĩe na kũsecure term yake ya kelĩ. Lakini nye kĩndũ na Senator, karibu sana. Kĩndũ kĩla ngwenda kũthuthya mũno Akamba nĩ kana ĩ excitement, nũndũ tiyo ya mbee kwĩtha na excitement ĩĩ twĩ nayo. 2013, Senator nũlilikene Kalonzo ailika katika coalition ya G7, ĩla yaĩ na Uhuru Kenyatta na Ruto, na Kalonzo e vice president, that is prior to 2013. Eĩ involve mũno katika shuttle diplomacy ya aitetea Ruto na Uhuru makwani moo maume katika ICC. Na mũtongoi mũtũtia, mũtongoi wa vaa Ũkamba, Mutula Kilonzo Senior, kwanza adifa mũno na Vice President Kalonzo ĩvindanĩ yu, aĩ mũ discourage mũno issue ĩsu ya shuttle diplomacy. Na Kalonzo akwatana, Mheshimiwa Kalonzo akwatana na G7 ĩsu, na ena expectation ya kana nũkũendosewa nĩ Ruto na Uhuru Kenyatta ĩvindanĩ yu. Na kĩu kyalea kwĩkĩka. In fact, vesolika nthoni nene mũno, airikana avw'a mbiti yatĩĩe kyaũ? Nyama ĩminĩte. Kwesethĩa mũtongoi wa Kamba na vice president wĩna ndaĩa, nĩtwoona avũthĩĩw'a mũno. Kwoou nye kĩĩ kya vaa kũthi Bondo. Bondo nĩtwĩtĩkĩlane nesa kana atongoi ma Ũkamba nĩmanaembũlya kya united opposition, mũndũ ũla twona atonya yu na ũvw'ana kĩvĩla ta kĩmwelekele nĩ Kalonzo Musyoka. Nĩwĩsĩ kula nĩ kũneenany'a na andũ. Kula nĩ kũneenany'a na andũ. Ketha Kalonzo Musyoka kwa w'o ki, ũndũ senator ũkwasya, ĩĩ nĩyo yĩangi yake ya mwiso. Nĩtwaĩle kũmwona aithyũũka Kenya sawasawa na kũtuma ndũũ na andũ. Nũndũ, for example, kwa example, sisya ĩ, ũndũ Ruto nĩ mala meana ala wendete vaya Luo Nyanza kũjaribu kũtuma ndũũ na andũ asu. Eka endorsement ya Raila, ĩla mũkataba ũla maneethĩĩtwe naw'o, we nũendete vau akajaribu pyũ na pinya atume ndũũ na andũ asu na akeyĩendia vala maĩ. Lakini twĩnesa, eka Kalonzo tũmwonie aithi ũnengane pole, twĩnamwona ayumya ndambũka yake ya Nyanza ai akatume ndũũ na andũ asu. Kumya ndambũka nĩ ya vata. Kyakwa kĩla ngwenda kwasya nĩ ithyĩ ta Akamba, nũndũ kwa w'o ki nĩtũũmantha ũtongoi, nĩtũũmantha maũndũ ma silikalĩ moke ngalĩ ĩla yitũ, nĩtwaĩle kwona seriousness. Tũkona seriousness na tũyeka kwĩtha na excitement ĩtevo. Nũndũ ta yu ĩ, twĩasya Riggy G kula ila ũmbanĩtye sya vaya Mount Kenya aka endorse Kalonzo. Nĩkĩ twĩsilyu? Why should we assume? Riggy G ĩla ũnaendie ndambũka yake ya America, nũnoonie kwakilya wesethĩa ateva titava kũna siasa sya United Opposition. Innocent, Riggy G on record. Ayasya kana, ona ũmũnthĩ no waneena ĩngĩ, ayasya kana ũla ũkasakũa, etha nĩ Kalonzo, makamũkwata kw'oko. Etha nĩ Natembeya, etha na asu angĩ, makamũkwata kw'oko. Kũu Ĩsu ti assurance mbeanu, ĩsu ti assurance mbeanu kana etha nĩ Mheshimiwa Kalonzo ũkanengwa ticket, akaũngama nake. Ĩsu ti assurance ũtonya, nũndũ nengĩ nĩ mala meana twonete anasiasa maiweta syĩndũ na mailea kwatĩĩa so many times. Na nĩtwonete ngwatanĩo ya opposition kĩ kĩndũ kĩ vinya mũno. Kĩ vinya mũno nũndũ aa na andũ onthe wĩona mena bloated ego. Sisya kĩla mindo Uhuru Kenyatta wĩkie. Kũete Matiang'i na kyama kya Jubilee. Na Jubilee nĩtwĩsĩ stronghold yayo nene yĩ vaya Mount Kenya. Riggy G ethĩĩtwe athĩ portray ta we kingpin, ta we ũkwete kula syonthe sya Mount Kenya. Lakini with the coming ya Uhuru Kenyatta, nĩwona nevena tashwishi. Na weka nesa waneena vu nũndũ nĩvo ngwendaa tũke na atongoi angĩ. Vu kwa Mheshimiwa Uhuru, twonie nesa. Eyumĩlya. Ona although aneenie Kĩkũyũ, but ĩtũeleile kĩla ũneenie. Akania atongoi ala me vu a Kĩoni na ala angĩ, nĩkwatya na akina Ngunjiri. Mweke kuma Gachagua, amweta nesa, ekai kuma Gachagua. Ndũkwona yu Uhuru na Gachagua ta mambĩĩe kũsyokea ĩla ndũũ yoo ya tene? Lilikana ana atongoi maĩ ndũũ, na siasa nĩtwasyaa vai enemy ya mũthya, na vai anyanya ma mũthya. Kwoou ũneeni wa Uhuru kwasya Gachagua ndakaumwe. Na wauma Gachagua, no tũkuthwe kĩma kyamanĩ. Uhuru Kenyatta, tũlilikane nĩ retired president, nĩ mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa. Na nĩ mũndũ ũneeni wake kwa w'o ki waĩle ethwa ũyonany'a ndaĩa na kwenda kũtũngĩanĩa andũ vamwe. Kwoou ndesa kũ encourage, ndetha aikathĩĩa o numangano. Ũndũ twona o Kĩoni wĩthĩĩtwe aivũa Riggy G. Kwoou no strategy o ya, nũndũ yu mindo Uhuru e mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa. Ndathi kwa andũ make vaya Mount Kenya, akathi akamone nĩtokũkita kyaũ. Okay. Riggy G. Okay. Kĩndũ kĩla kĩngĩ na kya important mũno twaĩletha twĩkwatya kya ndũũ ya Akamba na Nzaluo. Lilikana, ĩvinda ya protest sya Gen Z ya 2024, ĩvinda ĩla nthĩ yekalile ta yenda ũlikya mĩsukosuko, wesa ĩthĩa jeshi nĩyaumaalũka katika street, na Ruto, President Ruto, eeta Azimio, eetie marehemu Raila Amolo Odinga, nĩweetie mũtongoi Kalonzo Musyoka, nĩweetie Eugene Wamalwa, nĩ kana majaribu kũete nthĩ pamwe. Na no ũlilikana kana nĩmeethĩiwe na mũkutano wa mbee, lakini mũkutano wa kelĩ, opposition luminaries ala angĩ ma attend. Raila akomana na Ruto e weka, nĩ kana majaribu kũete UK mesie kũete kya broad-based government. Mũtongoi Kalonzo nĩwaemiwe nĩ kũatĩanĩa na mwelekeo ũla mũtongoi Raila Amolo Odinga waĩ naw'o wa kwenda kũete nthĩ pamwe. Na statesmanship nĩ ĩsu. Na Kalonzo wesa ĩthĩa ũtanamba kũendeea vaasa. Kũete nthĩ vamwe nĩ kũkwatĩana na president, ũndũ Raila weekie. Yu Kalonzo wasya alile kwonany'a ngewa ya unity ya nthĩ, nũndũ nĩwaleile kũkwatĩana na president. Kwoou kũkwatĩana na president nĩw'o ũũmwe wa nthĩ. Ũũmwe wa nthĩ nĩ kũjaribu, nũndũ nĩwĩsĩ, ketha twenda kũsenzya silikalĩ, silikalĩ ndĩsenzaw'a twĩ nthĩ democratic. Silikalĩ ĩtonya kũsenzw'a through kũkũna kula. Na kĩla Gen Z, katika protest isu sya Gen Z kyookĩte nĩ kana nthĩ yookĩte kũtambaĩka. Na nũũlilikana mũtongoi Raila Amolo Odinga ayasya, tũnatiltĩte nthĩ. Nũndũ nĩ kĩndũ twonete, nĩtũnonie vaya Sudan, protest syeekwa, ana youth malũngya Omar al-Bashir. Lakini ala yu masumbĩkĩte nthĩ ĩsu nao nĩmaachivĩie kĩla mendaa. Nĩtũnonie youth ĩvinda ya Arab Spring mathi mausũsya Tahrir Square na malũngya Hosni Mubarak. Nĩmaachivĩie the desired goals ila mendaa. Nĩtwonie vaa vakuvĩ naitũ Madagascar, ana youth makwatana na malũngya president. Nĩ kyaũ kĩla kĩthĩiwe? Have they achieved their desired goals? So, Raila ta mũtumĩa na mũndũ ũkũkathĩĩwa nũndũ wa ngoo yake yĩ nene na mũndũ patriotic ũkwenda nthĩ wĩse ĩthĩa yĩ vamwe, ajaribu kũete upinzani, okay, na silikalĩ vamwe, nĩ kana tũete a semblance ya unity na twĩtangĩĩa nthĩ yitũ ndĩkalike kĩthokolo. Asante. Kwoou ĩla, eka nĩmine ĩla ngwendaa weta. Ĩla ngwendaa weta nĩ atĩ, nĩtwonie mũtongoi Kalonzo Musyoka aemanwa na ũndũ Raila wendaa. Na Raila we atongoesya ODM yake, na malika silikalĩnĩ, na maseũvya broad-based government. Recently, nĩtũnoonie kĩndũ wakĩsisya kĩnaew'a ta kĩna kĩvũthya. Kalonzo Musyoka aandĩkĩwa nĩ ODM valũa mamũthoketye katika ODM at 20. ODM at 20. Na vandũ mũndũ o ta mũtongoi, with a lot of courtesy. Nĩtũũthi. Eka ngũtavye ta nĩ wa Wiper. Eka nĩmine, eka nĩmine, eka nĩmine point yakwa. Nĩtũendete na. Na ta mũtongoi, ũndũ courteous. ODM ya witũ. Ũndũ courteous. ODM ya witũ. Mũtongoi wa status sya Kalonzo Musyoka, waĩ wa kwandĩka valũa, o privately, ũndũ ũnaandĩkĩwe, akaelesya, "Nditonya kũka, nĩtwaandĩkie, nditonya kũka katika mkutano wenyu, nũndũ wa itumi ithi na ithi na ithi." Casually, asũngĩa katika media, katika street, asũngĩa casually. Ĩsu yoonanisye kĩvũthya kĩnene mũno. Na o tũiweta ndũũ ya ODM na Kalonzo Musyoka, nĩtwaĩle o kwĩkala twĩsũanĩa maũndũ aya. Okay, thank you. Nũndũ yu twĩ ĩ pattern yĩ ve ũndũ yenekala. Eka tũsyoke vala ve Mwendete ngũa waku, Senator. Points isu inasyo sya ngewa ya valũa ĩsu kũthi ODM at 20 na maũndũ asu angĩ onthe ma Jubilee. Eka twambe kũthi vala ve Mũinde. Mũinde, Innocent aineena nĩona ũte mwĩanĩe mũno. Woselela ovu na kĩĩ kya Uhuru kwoneka aitetea Gachagua kĩmaanisha ata? Nũndũ nĩkwatĩ no paa ĩkũmbĩnĩ, ndiĩsĩ nĩwe kana nĩ mũtongoi wetete kana siasanĩ, syĩndũ imwe sya mũthemba ta ũsu syosawa lightly, syĩthaa na message. Ũũ nĩ wonany'o mwaũ, kavinda kala Uhuru ũkũneena ndeto ta ithi, na Kalonzo ĩ kũmanthwa kũũ, ũmanthwa, ũmanthĩtwe nĩ serikali. Senator yatwĩa vaa, na we aĩ mwathe, sijui CS, sijui AG, sijui kyaũ, alaitha o CAG. Anyway, Mwinde. Ũyosela vala Innocent wa Eka tũtiana na Innocent katika asa mũno matambya ma mwiso ma Mheshimiwa Raila Odinga. Twasisya ĩla yĩtawa background ya Raila. Raila eeyakie na kwĩthĩwa aitetea mwene nthĩ wa kawaida. Na kuma handshake ya 2018, na ĩno ya broad based, katika ũtongoi wake nĩ area ila syĩna makũlyo. Nĩ kana action ila woosie, kana matambya ala woosie, maĩ ma interest ya mwene nthĩ, kana maĩ ma interest syake ta mũndũ. Na ala matithĩtwe maiatĩĩa analysis na ũtongoi wa Raila, ĩla waendie handshake ya 2018, na ĩla naekie handshake ya broad based, nĩwaaisye group nene ya supporters make, ona kwake Nyanza, kwake kwanza Luo. Na atongoi aingĩ anene ma ODM, wasisya reaction yoo ya kuma handshake ya Uhuru na handshake ya Ruto, yambĩĩe na confusion. Nũndũ ithi nĩ ta weekaa we ta mũndũ, ndeekaa aconsultĩte andũ ala watongoetye. Kwoou ĩno nĩ weakness ĩmwe ya ũtongoi wake, ĩla Kĩsũngũ twasyaa criticism ĩmwe tũtonya ũmũnenga. Na katika matambya asu, nĩwaaisye support nene. Na ũkũũ kwitũ Ũkamba, wasisya kũla twamũnengie 2013, na kũla twamũnengie mwaka wa 2022, nũndũ handshake ya 2018 na handshake ĩno ya broad based, nĩnamwaisye kula mbingĩ Ũkamba. Ona ketha ndanaeĩtwa, na itw'ĩka akethe level, ndetha nakwata support ĩla wakwatĩte myaka ĩsu. Okay. Nũndũ wa matambya asu make. Kwoou ĩsu nĩ criticism ĩmwe yake ta mũtongoi. Na ĩla wasisya protest sya 2024, ila sya finance bill, Gen Z maĩ very clear, mamwĩa, "Mzee, thũmũa, eka tũkũne wĩa ũũ nũndũ we nĩwendie ta mũndũ. Eka ithyĩ twende ta ene nthĩ." Lakini ĩvinda ĩsu ndaambĩte kũthi broad based, eh? Ĩnaambĩte kũthi broad based. Lakini nĩwambĩie ĩkala kando. Na Gen Z mbingĩ mesĩ kana nĩwatũmĩie advantage ĩsu nĩ kenda aende broad based. Okay. Ũu ama sacrifice. Kwoou legacy ya Raila ayũka kwĩtwa yĩ controversial. Okay. Kwa Kĩsũngũ. Yĩ na makũlyo. Nĩ kana myaka ĩsu na syĩndũ ila wĩkaa, ekaa nũndũ wa interest ya mwene, kana anekaa nũndũ wa interest yake ta mũndũ. Yes. Kwoou ĩsu nĩ legacy ĩmwe twaĩte kũsisya. Okay. Twoka matambya aya ma Kalonzo wa Musyoka, na nĩvo ngwenda ũtiana na Innocent. Siasa nĩ perception. Sure. Kĩndũ kya mbee. Ti reality. Pe reality na pe perception. Lakini siasa ũndũ wa mbee mũnene nĩ perception. Na no nginya ũka-align perception nĩ kenda kula sisa kũka. Matambya ma Kalonzo wa Musyoka na kũi kũmoni Raila Odinga, perception kwa mbaĩ ya Anzaluo na mũkũni wa kula wa kawaida. Twamba ũsisya kana Raila anaĩ ĩla wĩtawa idol ya mbaĩ yake. Anaĩ idolized. Na kwĩthĩwa e idolized, nĩ kenda ũlike kwake, no nginya wambe kwĩthĩa nĩ wa rhyme. Kĩla kwa Kĩsũngũ twasya kũ rhyme. Nĩ waendania. Mũtumo waku wambe kwĩana na kĩthĩo kyoo ta mbaĩ. Kwoou symbolism ĩsu ya kui na njowi na spear na nzaũ ĩnaĩ nene mũno. Nĩnaetie perception nene mũno. Nĩnaĩ nalika vandũ andũ makũlya Kalonzo akaiũmona Raila ĩndĩ. Ĩĩ, ona vaa kĩlungunĩ tũneenete kĩu mũno. Kana ĩkũlyo nĩ nalika. Kalonzo akaiũne ũmona Raila kĩkĩthĩo ĩndĩ. Kwoou mũindo ũyendea nĩ kana twovu, nĩ kana Kalonzo na andũ make ti amanzo yu, manzo atwethaa maikoni. Manaendee na ũvanga. Kĩ kĩndũ ũndũ kĩnaumĩlile. Wona nĩ kĩndũ kĩnapangĩtwe kwa ĩvinda. Ndio mata. Nĩmeanĩisye kĩkĩthĩo. Na ma create ĩla yĩtawa perception right. Kĩkĩthĩo kwa mbaĩ ya Mwanzaluo. Nũndũ Raila anaĩ ngai wa mbaĩ ya Nzaluo, kwĩanĩsya kĩthĩo nĩ symbol nene mũno kwa mbaĩ ĩsu. Na nĩngwĩtĩkĩlana na Manzo kwa nzĩa ĩmwe nĩ kana kũu kwa Kalonzo wenda ũketha kũmũnengi advantage nene mũno kwa mbaĩ ya Anzaluo. Ve mũndũ ta Innocent na angĩ meũkũlya, ĩsu nĩ kũ translate to votes. Vau nĩvo Kĩsũngũ twasyaa nĩ entry point. Akamba maasyaa wembe ũlikya manyuu. Na wasisya mbalasi yĩawa yamina ũlikya manyuu, nĩw'o yĩsukumaa nthĩnĩ. Kwoou ĩnaĩ lasima tũmanthe kasĩla. Mwambĩĩo. Ĩĩ, ĩnaĩ lasima tũmanthe kasĩla kala keũtuma tũlika nthĩnĩ. Na kasĩla kau nĩketĩkĩlĩkĩke. Nĩketĩkĩlĩkĩke. Nĩw'o wasya tũsisye perception ĩla yũkie katika media. Okay. Atongoi ta James Orengo ti atongoi ma anini nongi katika mbaĩ ya Nzaluo. Raila Junior anaĩ ananengwa instruments sya ũtongoi wa family ya Raila. Ĩĩ, na nũnaneenie na asya nũkwatie ĩthe ũngĩ. Symbolically, syĩndũ isu ti ndeto, na ndeto isu ti ndeto syaĩlĩte kũvũthĩĩw'a. Kĩla tũtonya kũ encourage Kalonzo wa Musyoka nĩ asyoke. Ndakasyoke nũlikile. Lakini nĩmaminie ũlikya manyuu. Kwoou yu nĩ nzĩa, nĩ wajibu woo kũmantha melika nthĩnĩ ata. Okay. Kwoou nĩmakwatile twĩkwatile nĩguo twasya entry point. Na nasya symbolically na perception, Kalonzo nĩwĩanĩisye kĩthĩo kya Nzaluo. Mwenda iminia na kĩĩ kya ĩndĩ twiminia vu. Former president, yes. Issue sya former president Kenyatta, Uhuru Kenyatta na Jubilee na kũũngamya Matiang'i nĩ complicated. Ndina nzika, na nĩnendete vaa mala maingĩ ngasya candidacy ya Matiang'i no ũndũ ũmwe na candidacy ya Okiya Omtatah na Maraga. Syambĩĩe ĩla yĩtawa hype, lakini nĩmfacĩte reality ya kula sya Kenya. Kula sya Kenya oyu, Syĩ vinya mũno kũetwa ta project na ũilika. Kwoou disadvantage nene mũno vyũ ya Raila, ya Matiang'i, nĩ ĩla ũkũkua, atw'ĩka nĩwe ũkũtw'ĩka flag bearer wa Jubilee. Already nũtangasie nĩwe. Ĩĩ, yĩthĩwa baggage ĩla nene mũno ũkũkua, yĩthĩwa nĩ project ya Uhuru. Na e project ya Uhuru twaĩle kũsyoka ĩtina tũkekũlya ĩ, presidency ya Uhuru ĩnailyĩ ata? Nĩ kenda atw'ĩke project ya Uhuru. Yo presidency ya Uhuru Akenya mamyosete ata? Uhuru nĩwaleilwe na alewa nĩ mbaĩ yake nĩ kenda Mheshimiwa Ruto kaũlika. Ndũkese kũlwa kana Ruto alikile asa mũno nũndũ wa kula sya mbaĩ ya Uhuru. Ona kau nĩmekwasya nĩmeũregret kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, ũsumbĩ wa Uhuru ndwaaĩka kĩndũ tũtonya kwasya nĩ transformative kĩla ũtonya kũtuma Akenya maenda projectinĩ yake. Na historically, Akenya nĩmathũĩtwe nĩ project. Mũndũ ũtanamba kũendeea mũno ĩ, Uhuru aneena nĩthaa kũu mĩtandaonĩ we. Nona andũ maimũshangilia o mũno, na syathĩnĩ athi no wona aishangiliwa, ai Nyayo ĩvinda ya Moi, aigwa Embu. Yani ethĩtwe aishangiliwa. Akenya wetha maimũshangilia. Ve kũmũshangilia, ve kũmũshangilia, na ve kula. Syĩndũ ii syelĩ syĩ kĩvathũkany'o mũno. Ta yu wasisya ũsumbĩ wa Uhuru wa myaka 10, kwa mbaĩ yake, ũsumbĩ wake ndwaete vaita kwa mbaĩ yake. Nũndũ wasisya uchumi wa Kenya, biashara mbingĩ syĩ mokonĩ ma Ekũyũ. Na ũsumbĩ wa Uhuru nĩwanangie biashara syoo mũno vyũ. Wasisya compare na Uhuru wa ũsumbĩ wa Kibaki, kambuni mbingĩ nĩsyaumĩlile ĩvinda ya Kibaki. Nĩsya Sendam na ingĩ nene, na aaka mbaĩ yake. Uhuru ndaaka mbaĩ yake. Kĩla Uhuru waakie, anaakie estate yake na ya mũsyĩ wake wa Mbaa Kenyatta. Na imũinde. Kwoou kũvika vu, kũvika vu, na expressway. Kũvika vu, ũsumbĩ wa Uhuru nĩ contested. Kũu project yake wĩasya Matiang'i kwĩsa kwĩtĩkĩla kana Akenya vena vinya. What if, wovu, what if Matiang'i vaa kwa United Opposition, nũndũ nĩ aingĩ atongoi ala me vau, ashelf ambitions syake ila mekwĩkala nthĩ. Gachagua nĩwĩasya makatangasa after Christmas ya 2026. Ndyĩsĩ kana ĩketha kwĩlũ. Oke ashelf ambitions syake na ĩ support ũla ũka kũkanengwa lengelea, etha nĩ Kalonzo, etha nĩ Natembeya, etha nũngĩ. Nakyo kĩketha kĩlya ata? Mena support ya Uhuru. Ĩkũlyo yĩla ĩendee tũikũlya nĩ atĩ, Matiang'i eshelf ambitions syake ata, na nĩ project ya mũndũ? Kũu Matiang'i nginya Matiang'i ti candidate wake. He is not a person of his own. Matiang'i ekĩta kwĩka ũndũ ũkwĩwa. Na nĩũkwasya tũsisye trend sya Matiang'i, Maraga na Okiya Omtatah. Ĩvinda ya ĩla twetaa height ĩno ya Gen Z, andũ atatũ nĩmaumĩlaa masyĩtwa moo makaumĩla. Ũkethĩa nĩmekũwetwa interchangeably. Ũkatw'ĩka Maraga, ũkatw'ĩka Matiang'i, ũkatw'ĩka Omtatah. Makatw'ĩka mena history nzeo. Ndũkese kũlwa kana Matiang'i, ĩla waĩ minister wa Interior, ena makũlyo maingĩ mũno katika abuse sya human rights. Kũu civil society ĩsamũsupport. Na mena influence nene mũno. Ve issue ya reality ya campaign. Ĩkũlyo yĩla nene twaĩthĩa tũikũlya nĩ atĩĩ, Kenyatta, Uhuru Kenyatta, mũsumbĩ mũritaye, ena ability ya ũmwĩtĩsya kula mpaka 11 na kũthyũũka Kenya amwĩtĩsye kula. Ndũkolwe, mwaka wa 2022, Uhuru Kenyatta e mũsumbĩ nĩwaemiwe nĩ kwĩtĩsya Raila kula. E mũsumbĩ, ena instruments of power, nũndũ aĩ na provincial administration, kuma regional commissioners, county commissioners, sub county commissioners, mpaka machifu na masub chief onthe, enamo me under his control. Nĩwaemiwe nĩ kwĩtĩsya Raila kula atw'ĩke mũsumbĩ, ona yake nĩ my brother. Nũkwĩtĩsya Mheshimiwa Matiang'i kula. Tũngũkũlya ĩ. E nza wa silikalĩ. Tũngũkũlya mwende wĩminĩĩa ĩ, nĩ kĩna ndũke vala va senator. Na Matiang'i, nũndũ United Opposition maĩtye makaũngamya mũndũ ũmwe. Na Matiang'i eku wa United Opposition. Tiw'o wĩ tũkĩtĩkĩlana. Twasye nĩmasya ti Matiang'i, nĩ ũngĩ. Na Uhuru na Matiang'i wake na Jubilee yake maisupport ũla ũkũkwatwa mbau nĩ opposition. Pakenda vaili ata? Candidacy ya Matiang'i kwa oyu ni very tricky. Nũndũ nĩ project ya mũndũ. Ti we ũkũamũa. Na ala methĩtwe maatĩĩte matambya ma Matiang'i. Mwalimũ, tũtanesa ũkwata point. Naie nĩnĩsĩ. Ngwatie point. Wasisya matambya ma Matiang'i. Matiang'i we mwene ta mũndũ ndeyĩtisya kula. Tũkũkũlya. Iwe ndaikwĩtĩkĩla. Nesa ya presidential. We ta mũndũ. We ndosisya vau. Twasye nĩwone ndekwĩtya ũsumbĩ. Twasye ũyũ. Let's assume nĩ ũngĩ. Opposition nĩmaũngamya ũngĩ. Wĩasya Uhuru na Matiang'i. Twaĩlĩte vasyo. Kũndũ ndi na Matiang'i twaĩlĩte vasyo. Twaĩlĩte vasyo Matiang'i kana nĩ ũla mũsponsor. Ti Uhuru yu. Tũngwasya ĩ, Uhuru na Matiang'i na Jubilee yo. Mai kwa United Opposition. Yu nasya ĩ, kwa andũ ala mekaa strategy na analysis. To be fair to Matiang'i, ketha Matiang'i e serious nũkwenda ũsumbĩ, embe kwĩyumya mũio wa project ya Uhuru. Ĩkũlyo nĩ, no eyumye? Ndeyumya nũndũ ndena kĩndũ kwĩtya kula. Asante. Mimi ya mwende. Na nĩw'o ngwasya ĩ. Na nĩw'o ngwasya twaĩle twĩ careful mũno na United Opposition. Asa kwa ĩkũlyo ya Matiang'i in that equation. Okay. Na nũndũ seneta eva na nĩ wa Wiper, no nginya tũkamanenga advice ila correct. Kũdeal na mũndũ ũtewe, a man who is not himself, wĩna thĩna, nĩ mũisyo mũnene mũno vyũ kwoo. Kwayo ngwatanĩo. Nũndũ nĩmeũmwĩta mĩkutanonĩ yao, akethukĩĩsya maũndũ moo ma kĩnthĩnĩ, lakini nĩ project ya mũndũ. Thank you. Ndũkese kũlwa. Mina mwende. Ndũkese kũlwa nĩ arrangement ĩla Uhuru wĩ nayo. Ndũkese kũlwa kana Uhuru ena andũ me silikalĩnĩ. Mutahi Kagwe, Minister wa Agriculture, nĩ mũndũ nominated nĩ Uhuru. Minister wa Trade oyu, Kinyanjui. Kinyanjui, anominated nũ? Nĩ Uhuru. Kwoou Uhuru nĩ mbiti yĩna makinya elĩ. Naĩw'a e silikalĩnĩ na e nza. Na ĩla mwĩka strategy, ndũtonya kwĩthĩwa mũndũ ũte sworn to the cause, kana mũndũ mũte nake nthĩnĩ vyũ e kwenyu. Kwoou Uhuru nĩ mũisyo kwa Nĩ mũisyo mũnene mũno kwa andũ ala ma United Opposition. Na etha nĩtũkũadvise mbaĩ ya Mũkamba, nĩtũkũadvise Kalonzo kwa ũw'o, mĩkutano ĩno ya nthĩnĩ matie Matiang'i nza. Asante. Kwa ĩvindanĩ yĩĩ. Nĩ mũvea Mwinde. Nũndũ nĩ project ya mũndũ. Na ndaĩle kwĩthukĩĩsya kĩla mũneena na ndena mũsimamo. Aya. Na ĩndĩ, Senator, tũyũka kwaku. Mwinde aneena kĩu nalilikana ũmũnthĩ. Ndiĩthukĩĩsya Gachagua nesa. Asya, nĩtũkwatene na Kalonzo, tũkakwatana na Wamalwa, tũkakwatana na Natembeya, na tũkakwatana na Karua. Naweta Matiang'i, ndiĩsĩ nĩ deliberately kana nĩ kyaũ, nũndũ ona vu ĩtina nĩtwonete ĩ relationship ya Gachagua na Matiang'i, ve ũndũ yĩlyĩ. Nũkwasya kana nĩ project ya Uhuru, mũndũ wĩ Matiang'i. Nĩtwonie Uhuru mwene aitetea Gachagua, ayumĩlya akatetea Gachagua. So, yu, ĩsavu Senator Maanzo, nĩtũkũka tũkesethĩa tũelewa nesa. Mwinde nũkwasya Uhuru nĩ mũisyo mũno kwenyu, na Uhuru nũkwoneka aimũtetea. Uhuru nũkũetwe na andũ me silikalĩnĩ. Uhuru nũkomanĩte na Ruto. Kũyaisha weti, akomana na Ruto State House. So, Senator, Uhuru nĩ mũisyo kwenyu ta United Opposition? Akanasya kana ve syĩndũ ilĩ. Pakamanyĩkana nesa ki mũndũ ũla ũkaũngama na Ruto nĩ ngania, ona vala no mesĩ. Lakini mainamba kũmanya vyũ, vyũ, vyũ. Onaku no wĩsĩ tu. Kĩndũ kĩmwe kĩũtavya Ruto mũno. Na nĩkwatĩ juju nĩkyo Uhuru wĩkĩte. Nethukĩĩsye Uhuru nesa. Ĩla yĩĩ manaĩ na National Delegates Conference. Na National Delegates Conference, tivo maanyuvĩa Matiang'i. Na vau nĩvo vanyuvĩawa mũsumbĩ ũla ũkũũngamaa kyama. Ĩsyoka ũwetwe saa ũingĩ. Ũkaatĩĩa kĩmĩao kĩ nthĩnĩ mũno. Anawetwe after NEC yakomana ya Jubilee. Yu NEC ti yo nyuvaa mũsumbĩ kĩmĩao. Kũu ũkaatĩĩa kĩmĩao mũno. Kana makathi kwa political party tribunal. Matiang'i ti candidate wa Jubilee. Lakini yu kĩsiasa nĩwe candidate wa Jubilee. Kũu nye Ruto aigua mũyo mũno Matiang'i e candidate. Na andũ ma Ruto nĩmamwĩĩte kana nake Rigathi akakeũka. Rigathi ati makamũkenga kana Rigathi nĩ mũndũ mũthũku mũno, akakeũka. Yu kwoou mo silikalĩ yasisya, yoona ũpinzani ũũ ũtiele andũ atatũ yu matonya ũsumbĩka, makakeũkana. Lilikana keka yu Raila nũnasindĩte ũsumbĩ, ũmũnthĩ Martha Karua nĩwe president na Kalonzo deputy. Na nenda ũsyoka ũsisye nũsĩ ũsumbĩ ũinyuvwa mũsumbĩ na running mate. Yu vai ũndũ Ruto umya e mũsumbĩ aumĩte nũsĩ kuma Eldoret kũi Siaya no kilomita 100, kũi Kisumu. Na kuma vau kwinya kwa Wanga nĩ kilomita 160. Yu ookasisya vandũ vothe, yu vai ũndũ mũsumbĩ na deputy mauma kakona kamwe ka nthĩ, matiĩte nthĩ yonthe. Kwoou na vala ODM ĩnasya twenda deputy, manamaanisya, ethwa nĩ Kalonzo nũkwenda, twenda deputy. Yu kakalata kangĩ ke nthĩnĩ. Nĩsĩkala na Omburu, ti mbunge tĩkalaa ĩmwe tĩ desk mate. Na mũvũthya ndũnasya ata. Yu kwoou ethwa no kwa Kalonzo. ODM yasya ĩ mwatũne. Nũnakũlya yũthilila kĩu. Ethwa no kwa Kalonzo. Ethwa Kalonzo no nũtũne deputy. Tionenyu. Ethwa Ruto akatũne deputy. Lakini wasisya savu ya kĩsiasa, yu Ruto ndosa deputy wa Nyanza. Ate ayosa Hassan Joho. Na aya mekũya Nyanza matĩtĩkĩla. Njo kwĩw'a Hassan Joho, nũndũ ala akuie vyũ yu katika ODM, ũmwe Junet, Hassan Joho, Kaluma, yu nĩ andũ mawaie kuma ĩla Raila wakuie. Ona matumaa nyũmba. Nũndũ yu mekũlya ĩtĩ namba visa wa Raila tĩkakũnĩwa kura, tĩkakũnĩwa watu. Yu ĩtũsyoka vaa kwa ũmea maitũ. Yu iye wevinda ĩtenda opposition ĩna yĩkene. Ambele, Senator, nĩngwenda tũthi vu kwa Oburu, nũndũ nĩwaweta kwĩ andũ noni ũkũ mĩtandaonĩ amwe, atongoi ma ODM mekwasya vandũ ve Gachagua, mota maivakina. Yu, ĩla ũkwasya kana ũnyanya nũtũna ĩtha wĩ mũseo. But ũnothi ata Mheshimiwa Kalonzo na atongoi ma ODM kũthengeanĩa, nũkwasya youth leader anakũlye kana onetha nĩ kwa Kalonzo menda namba two. Nao ve atongoi angĩ measya, vandũ ve Gachagua tũithi, nao Kalonzo na Gachagua nĩmakwatene. Ngũtavya nĩkĩkĩnye feedback ĩla ĩnoonie yĩla tũnachangĩaa katika television ĩmwe vaa Kenya. Ĩĩ. Ene nthĩ ingĩ maku manaisye kũũya kwĩ Ruto na atongoi mekw'o, a Wanga, a Chilwa Yako, a Kaluma, lakini kũũ kwĩ Kalonzo nĩ ene nthĩ mekw'o. Okay. Na kĩu nũweta kuma kĩkw'ũ kya Raila kyeethĩwa ve syĩndũ mbingĩ mbĩndũku. Na kĩama kya wetwa vaa nĩ atumĩa siasa kwĩ maũndũ maingĩ matonya kwĩkĩka. Lakini ũvingũ ũla mũnene nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba na mũndũ wa kĩĩmanĩ. Asu me kĩndũ kĩmwe, effort in block nĩyeteeleka. Silikalĩ ũkaseũvaw'a ũndũ meenda. Na nĩkyo kwona vaa nĩwe kwa Ruto ũtamba kwĩkyeleka Kindiki, kino kya wendo natumĩa. Nũndũ yu kwekekĩeleka Kindiki na ĩthi Nyanza, na ngalĩ yonthe yatĩkĩka na ĩngĩ yonthe. Senator, nona wakĩla to the next point. Ngwenda tũnene. Akanjwa vanini, nũndũ nendaa weta syĩndũ ila memanya sũsya yu ngũtũnge kwa ũmea maitũ. Yes. Me atatũ. Na ti mo me atatũ nĩsĩ ve, nĩsĩ ĩso, ũtukũ wa ĩso nĩtwalonjia ĩvuku ya Mũtũri. Mũtũri. Yes. Na andũ menda ũyĩsoma mũno nũndũ mũndũ w'onthe wĩ silikalĩnĩ. Mũtũri anaandĩkie kĩndũ kĩnasaanya. Mũndũ AG wakũnĩawa simũ, akewa, eteewa ũlũkĩte kuma London kwĩsĩla Dubai. Wavika Dubai ũu ve andũ ala makwete briefcase. Mathangũ ala makuĩte, Ĩkĩa saii vau. Isu syonthe syĩ ĩvukunĩ. Asisya wĩthĩa kaĩ nĩ kũta Kenya yonthe. Ayasya ii ndiĩkĩa. Tena, kĩmĩao, wĩsĩ ndwĩkĩĩa saii nthĩ ĩngĩ, ve kĩndũ kĩtawa jurisdiction. Ũsaii watumbĩiwe vau. Nĩwonaa mathangũ ma mĩao maandĩkĩtwe sworn at Nairobi, kana sworn at Machakos. Yaani, ve vala ĩ kĩndũ kyeekĩiwe saii. Okay, syoka yu. Ũnakũtũnga ngwĩĩ. Yu ĩĩ tũnaĩ kwa Mũtũri aũme aa monthe manaĩ vau. Eka Martha Karua ũla ũnaĩ nthĩ sya mũingo. Na me vau no nasiasya o body language. Yu ĩkũlyo ĩla yĩũkũlw'a nĩ, yu siasa wambaa ũka na mbaĩ yaku. Yu Matiang'i nokĩte ate na Mũkisii o na ũmwe. Ũkethĩa nĩ kyaũ? Ũkethĩa nĩ candidate wa Ekũyũ. Yu no ĩsavu nĩ ĩsinga ya kwamba andũ aa mekala me kyaũ? Nĩ ma presidential candidate maingĩ. Onthe. Nũndũ sio ũla kũkatangaaswa presidential candidate ndũũ. Kaũlo, siasa ila ikenda tena ikenda syĩ kaũ mwingĩ mũno. Na ikenda syĩ mbyũ mũno kũndũ sya mbee wa ũyũ ũndũ wĩlĩ. Ũndũ ivyũvĩte. Ĩĩ. Nũndũ yu vakamba oona kavyũ ka kũmũng'ea kĩsiasa nĩ kaumw'a. Na nĩwĩsĩ nesa ki, enda akaũngamw'a Kalonzo me elĩ. O nake wasisya Ruto nĩwatelemile kuma Raila akw'a. Yu kuma Raila akw'a, kĩla mwanasiasa anasyokie. Anaĩsĩ vai mũndũ ũngĩ wa anasyokie nũngĩ na anaĩsĩ ũu, anaĩsĩ vai mũndũ ũla manaĩsĩ nake nĩ Raila. Ekũmelĩka. Yu wamũsisya atiele nao. Paya, andũ aya no nũmendaa, ti ta me nake. Akamba nũmendaa, mai nake. Senator. Nũmendaa, atiele nao. Nenda tũke vuyu. Nĩvo tũkĩte kwa options yake. Yu kwoou, aũme aa maitũ tĩenda manaĩke nĩu. Ĩĩ, kĩla mũndũ engamĩte. Na kenda mbe ũwete andũ make. Dakika ya mwisho ĩ. Matiang'i akakũlwa wokaa kyaũ. Nĩngĩ vau naĩ ũnevona Mũkisii na naĩ weka. Oka na Onyonga. Onyonga naĩ wa ODM. Asante sana. Onyonga, ana kũtalĩla. Onyonga na ũla wa maseneta asu monthe nĩ ma ODM. Namo measya makaũngama na Wiper. Okongo Mogeni. Okongo Mogeni. Yes. Ũno mũnatwa. Ũũ wa Ilovi, ũno, Sifuna. Sifuna. Pe ngwĩtwa Caleb Amisi, pe Bobi Owino, pe Osotsi. Yeah, Osotsi. Osotsi. Na nĩ deputy. Party leader. Party leader. Timu ĩsu yonthe yaĩtye kũya ODM kwaete thĩna, ndĩkaũngama Kalonzo. Senator, timu ĩsu ya Caleb Amisi na Sifuna. Na Sifuna ĩ, mena coalition yoo. Kwanza measya ĩ, coalition ĩĩ yĩ na Riggy G, yeke ko behave. Na ta yĩ opposition yĩ yoka. Yĩtawa nĩ Kenya Moja. Ĩndĩ matukũ aya yonekete nĩ ta ĩfindĩte. Nĩsĩ, vai kĩndũ kya siasa wĩsa ũseũvya ũte kyama. Kĩndũ kyonthe kya siasa kĩseũvaw'a na kyama. Kyambĩĩaa kyamanĩ, nĩ kenda kĩmĩsye vinya. Ũseo wamo me katika Azimio coalition. Na ĩtina wa Raila Odinga kũondoka, nũndũ Martha Karua nĩwa withdrawĩte officially. Mũnene wa Azimio ũmũnthĩ nĩ Kalonzo wa Musyoka. Azimio is there. Baba ameenda, tumebaki na baba mdogo. Andũ mena mwendwa. Thank you. Mũsesi nũkĩtosoma maũtũmani maku, eh? Ũmũnthĩ twĩsĩ nambĩa twĩaselee kidogo, but nĩtũũsukuma we maũtũmani maku nũkĩtosoma ĩtina wa ndatĩka nini. Nenda kwamba ũnenge atongoi ndatĩka itano itano mambe ũsũngĩe kũlyo ĩmwe yĩ vaa, nĩkenda nũke nĩsome maũtũmani maku. Facebook nĩkwĩya wavika vo, share. Kũshare no mana, nĩkwĩya wavika tene, kĩna wĩendaga kũshare, ũtũmĩa anyanya maku Facebook yaku, nĩkenda wĩsethĩa either nĩ Facebook account kana page, wĩsethĩa nĩtwatambany'a vamwe, na nĩona andũ aingĩ mwĩkĩte ũu, kwoou endeea na kũshare. Wavika page-inĩ yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, etha ndwesa ũfollow, follow, na wĩshare na page yitũ ya Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube subscribe nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Nĩngwona twĩ aingĩ mũno mĩtandaonĩ, YouTube, tũsongete nesa vyũ, kwoou subscribe, nĩkenda wĩsethĩa nĩtwaendeea nesa. Nĩngwosa simũ na ndisoma SMS ĩtina wa ndatĩka ite vaasa. So, atongoi, nĩenda kwambĩa naku Innocent, nũndũ nĩwe tũkwambĩa o naku. Kwa ndaĩ ndatĩka itano syĩkathele, maximum. President Ruto, nenda tũsye options syake ila wĩ nasyo yu. Nĩtwaneenea ĩũlũ wa, nĩtũũneena ĩũlũ wa ODM. Oburu Oginga e kĩsesenĩ kĩmwe nũkwasya kana mo kĩla matonya ũkwata, kĩla matonya kwĩtĩkĩla nĩ number two, Senator nĩwatwĩkĩthĩsya, nĩwĩsĩ mekalaa ĩmwe mbunge, nĩmonaa ĩmwe. Oburu ethawa vandũ vaa, nake senator o vaa ayĩtaa youth leader. Atia athuthya Gen Z wenzake meyandĩkĩthye kwa wingi ta akũni ma kula. So, youth leader Oburu nũkwasya kana mũno namba two. Twoka ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya Mount Kenya, ayumbe ma vaya Mount Kenya East. Tivo Kindiki umĩte yu, nĩtwona Rindikiri, akina Mpuru Aburi, asu ma ngalĩkonĩ ĩsu. Nĩmeasya kana, yu mananeenie ĩtina wa Oburu aneena. Measya, Kindiki akiitwa, etha ti Kindiki aketha namba two, mo makamantha ũtũo ũngĩ, makamantha baba ũngĩ. Ũla mwanzo wao wasya baba. Makamantha mwendwa. Makamantha mwendwa. Yu President Ruto atiwa na option syĩva, mũndũ wĩ Innocent? President yu Ruto, twelekele 2027. Nĩ vau vala waile kwĩkwatya mũno, nũndũ wasisya ngalĩko ĩno, kĩla vandũ ĩveoteleza ODM, nĩmeasya meenda kũya kwa Kindiki, nĩmeasyo, twoka Ũkamba, East nĩtwĩsĩ ũndũ kũilye nũndũ wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Yu president ena options syĩva? Erastus, hii ni siasa, na siasa ni malumbano, na siasa ni fluid, syĩ na dynamics kĩvathũkany'o mũno. Na Mũsumbĩ Ruto nĩwonaa werete akasya we nũkwenda kwĩkĩa mũthya siasa sya maũndũ ma ũkavila. Ngewa ĩno tũelesya vaa, tũendee na elesya ĩ coalition ya mbaĩ ya Mũkamba na coalition ya mbaĩ ya Mũkũyũ, coalition ya mbaĩ ila syĩ vaya Mount Kenya. Lakini William Ruto president emantha kula sya kũunganisha Akenya onthe. Ila syumĩte vai. Tũthi vaya katika ODM. Ketha nũneethukĩĩisye interview ya Oburu last Sunday, anaisye kyama kya ODM, mo ta kyama, nĩmekwĩyaka kyama kĩthe kĩna vinya ũndũ kĩnatiiwe nĩ mũtũtia Raila Amolo Odinga Kijana. Na asya, memantha ũsumbĩ. Memantha ũsumbĩ, na malea ũkwata ũsumbĩ 2027, maketha me katika coalition kyaũ ĩla yĩna ũsumbĩ. Kũ nĩ kwasya ata? Na wasisya o mĩpangĩlĩo ĩla ODM yĩ nayo, maendee na kũ strengthen ODM ta kyama. Nĩ kana, na nĩnaweta kana mena ĩla 10 points agenda menayo na UDA, ĩla ĩkwatanĩtye the broad-based government. Maendee na kũimplement kĩu, na nũnoonie Junet Mohamed ayasya katika point isu itano already niminĩte kwĩka ata? Kũtekelezwa. Ila nĩ syĩva? Syalĩ itano. Isu itano ĩmwe, mainaseũvisye commission ya kũcompensate andũ ala maũmĩiw'e ĩvinda ya Ngamwe court. Ĩna koti nĩũngamĩtye, nona. Nĩmaũngamie. Aya. Inclusivity. Isu yaĩ point ĩngĩ. Inclusivity. Nũona yu o silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto, at least nũtomete o kĩla party ya Kenya ĩkethĩa involved katika silikalĩ yake. Kĩla kĩngĩ nĩ issue sya kũtakũa maũndũ ma corruption. Sawa sawa. Kĩla kĩngĩ nĩ kũensure kana mindo infrastructural projects ila syaĩlĩte ĩthwa sitonya ũtũnga ũtwaa nthĩ yitũ na mbee nĩsiendee na ũtekeleza kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwoou, according to ODM, itano nĩitekelezetwe, na twĩvika 2027, possibly, isu ingĩ itano nĩsyo itekelezetwe, na makaseũvya a coalition. So, Innocent, wĩna ndatĩka ilĩ, na yu ndatĩkanĩ isu ilĩ nĩvo kwenda ũtũsolele ĩsavu yu. Twĩtĩkĩlane nesa kana siasa sya Kenya nĩ sya kĩmbaĩ. Nĩ sya ũkabila. Nĩ sya ũkabila. No, wasya president, we ndenda ũkabila, na enda kũkwatania Kenya onthe, tiw'o? Na atenda ũkabila, no vo tũnoonie ĩkomana na Gideon Moi, ũla twĩsĩ no wa mbaĩ yake, kũya Baringo. Kũu Akenya no maende, Akamba no maende kũelewa ũkwasya ũkabila wĩmaanisha ata. We president akaumya kula ipa. Ii sya Akaumya vaa Akenyani. Tene, mbona President Ruto anasindie ũsumbĩ 2022 against all odds? E mwĩlingile nĩ ĩla tũnamĩtaa system, na atembea Kenya yonthe, anengwa kula kuma kĩla ngalĩko ya Kenya. So it is possible. Ndinaũtila, lakini Wasya 2022 na oyu, ndũkwona maũndũ mavĩndũkĩte mũno? Ũndũ kwailye 2022 na oyu nĩ the same. Yu ĩ, twĩya ngewa ya Gen Zs. Ala twĩasya ĩ nĩ tribeless. Naku endeea na kũndavya ĩ siasa sya Kenya no mpaka ikũne na ũkavila. Naitũ tũmuvĩte ahead tũkwĩtha twĩ tribeless. Okay. So, mũpango, na nĩkyo kĩtumi President Ruto ũendee na ũdevelop Kenya yo, ona vaa Ũkamba no ũkũmantha kula sya Ũkamba through o maũndũ ala ũendee na kwĩka. Nũndũ Akamba, ona kau tũyaamũkũnĩa kula mbingĩ, na Riggy G, ũla senator ũkũea ngewa yake mũno, ũnatũtavasya kana twĩ na shares. Nĩtũnamanyie kana twĩ na shares katika silikalĩ wa Kenya. Why not? Nũndũ twendee na kwona ĩ, twendee na kwona keki ya Kenya yoka kũũ kwitũ. Nĩtũkĩte vau kwa keki ya Kenya. Basically, Wind up. Basically, Ruto wasisya mũpango wake nĩ mwanzo mpya. Wasya ena Kenya, ena kula Kenya yonthe. Ena kula Kenya yonthe. Ndienda twambĩĩe kũbalkanize nthĩ. Tũkasya aiee Akamba ĩ, maikũnĩa Ruto kula, Ekũyũ maikũnĩa Ruto kula, eĩtya kula nthĩ yonthe. Asante. Kula syĩvo. Thank you. Watũmĩa ndatĩka 5 nesa. Mũinde ũkatũmĩa 5 mbĩka nesa. Vau kwa options sya president. Kwa twĩkie ĩsavu. Twambe kũsisya Ruto atw'ĩkie president ata. Kula mbingĩ syake syaumie kwake Rift Valley na Kĩĩmanĩ. Na aĩ na ila twetaa pockets Kenya yonthe. Nũndũ Ũkamba aĩ na kula mbingĩ ta mũndũ. Actually, Ũkamba neke masavunĩ, akwatĩte kula 250,000 na 70. Ĩĩ. Isu nĩsyo wakwatĩte, to be specific. Ĩĩ, na ndũkolwe kana Kitui nĩwavikie ĩla 24%, ĩla 25% threshold. Yeah. Kitui. Na Masaku onea syavikĩte karibu 21, 19 kana 21. Vandũ vala ũtakwata kula mbingĩ nĩ Makueni kwa seneta. Wasisya kula ila Mheshimiwa Ruto walikile nasyo ũsumbĩ, kĩla wĩtha tũikũlya oyu kula isu syĩva? Kula sya Ũkamba nĩsyaaie. Kula sya Kĩĩmanĩ nĩsyaaie. Kũu vala ũngĩnĩte kula nĩ va? Ala matembete Kenya nesa, nĩasya nĩ Eldoret, kwake mũsyĩ. Wakatano. Wakana na wakatano ĩnaĩkw'o. Kwake mũsyĩ. Eka yu kũu kũngĩ tũweta. Andũ measya ona kau mũndũ ũũ nĩ witũ. Mekũna kĩswe. Nĩ witũ. Lakini mekũna kĩswe. Ĩtwekalile vaa na naũkũlya kĩvĩla kĩĩ kya Baringo, Senator, kĩilyĩ ata? No kĩla twĩneenea vaa, lakini tũikũlya nĩkĩ weetie Gideon. Nũndũ kĩvĩla kyu kyaendaa kwa Gideon. Kwacha. Sua ĩtanamula. Life. Mpaka ewa na seyu, no nginya ũvithe aibu. Aieta Gideon. Lakini ve lawyer ũnalile. Ũyũ ona eta Gideon, ti guarantee kana kĩvĩla kĩĩ kya Baringo kĩsyoka kwake, kwa UDA. Kĩoneka. O yu tũineena. Ĩtĩvo. Ti guarantee kana kĩvĩla kĩĩ kya senator, ona a force Gideon a withdraw, kana kĩũsyoka kwake. Nũndũ andũ ma Rift Valley measya mũndũ ũũ nĩ witũ. Lakini Okay. Kũu kwake mũsyĩ nĩ contested. Kũu ve issue ilĩ siũkwa weapon katika kula syake. Mwaka wa 2027, ona etha we mwene aketha candidate, Rift Valley ndũketele turnout ta ya 2022. Kũu yasya dynamics nĩkũsinda. Nĩmavĩndũkĩte. Na nĩw'o naĩtye, kula nĩsindawa na nzĩa mbingĩ. Nĩ kũsinda kula na turnout. Nĩ kũvalũka kula na turnout. Na turnout. Kwake mũsyĩ, vai excitement ya kumĩla kũyũmũkũnĩa kula. What about the other regions? Innocent vaa nũkũtwĩa nĩtumĩte ngewa sya ũkavila, ti ĩla twaĩle kwasya, ti ĩla yasya siasa sya Kenya nĩ ngewa ya ũkavila. Ve point yawete yĩ vata mũno. Tribeless. As a Gen Z nĩ asya tribeless. Kũu Gen Z twasye nĩw'o nĩ tribeless. Lakini Gen Z mena Ruto. Aliwaua katika protest. Kwa kĩla andũ masukumĩte one term, no. Nĩ Gen Z. Ti opposition. Aiye. Naĩ kĩvisi kĩnene mũno ya Ruto ti andũ ala me siamanĩ. Nĩ andũ ala metwa Gen Z. Ndatĩka ĩmwe Mũinde mini ai. Andũ ala metwa Gen Z nĩyo opposition ĩla yake nene pyũ. Na nĩyo threat nene pyũ yake ta mũsumbĩ. Kwasya Raila, na nĩwetete vaa mala maingĩ. Kwasya Raila kana kĩkw'ũ kya Raila, mũndũ ũla ũaffectiwe mũno pyũ nĩ Mheshimiwa Ruto. Ona nĩwaneenie mũthenyanĩ wa mathiko. Mũndũ ũla ũaffectiwe mũno pyũ nzĩa nũkũnĩkĩte. Nĩ Mheshimiwa Ruto. Nendo mina ĩ, Mũinde, kidogo. Wĩminia yaĩ blunder President Ruto weekie kũmũvetanga Gachagua kĩvĩlanĩ. Nene pyũ. Nene pyũ. Nũndũ ve mũsumbĩ, ve MP wa kũya Meru, etwa Kareke Mbiuki. Kareke Mbiuki. Ũnaisye moona maimbichi Gachagua within 2 to 3 months. Ngewa yake ĩthele, ĩndĩ yu esie turn to a political monster. Aisye yu Kareke Mbiuki. We mwene ta e deputy, ĩla waĩ deputy wa Uhuru. Ndalikile Tangatanga. Uhuru ndaaĩtĩkĩla mũvũũsya tamu yake ya mbee. Nĩkĩ? Nũndũ wa masavu ma siasa. Nũndũ wa masavu ma siasa. Kumya Gachagua yaĩ risk nene pyũ. Gachagua ndakethe leveni kĩmĩao. Nũndũ nĩ impeached. Lakini Gachagua ena potential ya kũtw'ĩka kingmaker. Asante. Kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ West kĩkaamũa. Nũndũ Kĩĩmanĩ East maleo nĩ wa deputy. Nĩ maneni. Mekũi. Mũinde mini ya vita. Kwoou nĩvo ngwasya. Options sya Mheshimiwa Ruto nĩ very narrow. Nĩ nini. Thank you. Na ĩla tũnaĩvaa tũnawetie, andũ ala manaĩ Kitui maendie vu nũndũ maĩ aive. Tũwa andũ meana 2027 tũkwate kula tũlika ũsumbĩ. Senator, tũminĩe ĩũlũ wa wasisya we masavu asu ma President Ruto. Wona ata? Kĩla kĩnatumie President Ruto anasumbĩka, asumbĩka ĩnaĩ Central. Na Central yu nĩyumĩte pyũ. Vate mũndũ nũkũtiala. Na andũ ona vala Gen Z inosa kula mbingĩ, challenge kĩnene nĩ nũndũ kula sithi kwosewa vaasa katika headquarter ya constituency. Lakini ĩla sikũka ũtwawa polling station, na nĩnĩsĩ nesa kĩ andũ ma mũika makaumĩla kwa wingĩ mũno. Na amwe ala mausũĩtye ivandĩ, ivandĩ ti mbumu. Na nĩmakũlya maende makasisye kwa chief, na ũiandĩkĩthya ta mũkũni wa kura. Nũndũ mũndũ kwĩna Gen Z nũkwĩsa kũamũka. Nĩtĩsa ũsyoka vala tũnatũaa saa 6 syavika. Kĩla mbaa Kenya ũkethĩa saa 6 ki. Kwĩĩtwe Ruto must go, Ruto must go. Na yũka wĩthĩe nĩ one term, one term, kĩla vandũ vonthe. Na itumi nĩ kĩmwe, nĩmanooaie andũ mũno. Na vate kĩndũ kĩthũku ta kũaĩwa mwana. Tondũ wonie Rex Masai, woona imwana sya university mbingĩ, na kĩkw'ũ kya mwiso kĩla maneekie naĩ mũno nĩ kũathanga Nzaluo. Mwĩĩ wa Raila wĩ vu na kũũkũna tear gas. Yaani Raila ananywie tear gas nginya ate thayũ. Yaani kĩndũ kĩnathatisye andũ aingĩ mũno, na kĩnekala ũta kĩũvw'ĩkĩĩwa. Keka ti va Mheshimiwa Sonko, ona serikali ndĩnetetheesya kũthika andũ asu. Manesie ũthikwa nĩ Mheshimiwa Sonko. Andũ asu onthe manoaĩwe vaya Kasarani. Yu kwondũ ũu, kĩĩ kya kũaa andũ. Na weethĩa yu nĩvasaanĩa nũndũ Murkomen makũlya mũaa andũ nĩkĩ? Anaiwa anatembeaa vu ta mbĩa ngũne itho. Na nĩwe minister, na ndekwĩthukĩĩw'a na andũ, nĩmooaa andũ, nĩwasaanĩw'a ĩka ata. Kũu, Senator, ndikwelewa nĩ kana President Ruto 2027 ena kĩvalũa kyũmũ. Ena kĩvalũa kyũmũ mbee, ve ene nthĩ aingĩ ma kawaida yu. Mo meũleana na ũsumbĩ wake, na matetĩkĩla. Na nĩ ũseo ũla wĩvo, na vu mbeange Ruto onekaa ta mũlaĩka. Yu andũ nĩmesĩ kana ũvũngũ ũla wĩ Ruto kũi mũndũ ũngĩ wĩany'a ũvũngũ take kũu, na siasa sya ũvũngũ, ũvũngũ. Na yu andũ makolete siasa sya ũvũngũ. Nũndũ ũvande kwake ndamu, ndanaĩ Kĩtui anathana 9 billion. Tũkomanĩa nake wote. Andavye syĩva nũndũ aitũ tũkĩnesa ũvika. Kuma vala watw'ĩkie mũsumbĩ kwake ndamu, nĩyavingiwe. Anaĩsye kũvika mwei wa kana wa katano kentha ĩthelete. Ambĩĩe kuma alika kĩvĩlanĩ. Yu kwondũ vau, no mpaka vakone kondũ. Mwaka ũvambye ũsĩ wa Athi, ũla wĩ Ilovi. O Ruto ata matinga. Auma ũu now'o andũ ala mathambasya maumisye. Yaani vai kĩndũ kyake kĩendee kweli, kĩla kĩngĩ nĩ ndeto mbingĩ, ngewa mbingĩ, kwathana andũ syĩndũ, kũnenga andũ mbesa sya silikalĩ ila nini itiele. Vai project ya Kenya ĩendee, saa ii syonthe nĩ mbũngũmũ. Affordable. Kwoou, ma affordable housing, ũkola mũthei, ũng'ei mũthei, kwa hiyo wauma mbesa mũvuko, wĩ mwalimũ, nũtilawa loni. Vai mũthenya ũkathi Ilovi, ũkanengwa nyũmba ku. Ũkathi Wote, ũkanengwa nyũmba, kwĩkalaa Kĩtĩse. Na ndwenda, ndũvangĩte uma Kĩtĩse, na nĩwakĩte nyũmba yaku Kĩtĩse. Na wenda wa retire wĩkale Kĩtĩse no iĩma. Yu, Minĩa yu. Yu nĩngĩ mũndũ ũsu ona no andũ aingĩ mangũlĩtye affordable housing, twĩthĩĩte tũkanengwa nyũmba. Ũmĩnengwa nũũ? Ĩ nyũmba yakĩtwe kĩthekanĩ kya silikalĩ, na wĩĩwa ũkateewa. Nĩwĩsĩ nĩ lease. Na kwa veta ito, imagine kwa veta ito nje kĩsevenĩ. Aya. Yu mũndũ ũsu na ũvũngũ mwingĩ, na wasisya paya, paya Malaba, wĩla ĩkĩendu na DAP. Kĩĩ kĩendu, nĩ kĩendu na mũndũ wa DP Mbeere North, kyu nĩ kĩendu. Kĩĩ kĩ Baringo manangie manoonza kamwana. Andũ aa manatũaa na mũndũ mũima, mũndũ wakili, mũndũ ũnethikĩĩw'a na andũ. Mũndũ mũmwetee kĩvĩsĩ, nĩ manoosete Gen Z, mayona Gen Z ta nĩ ũpiki. Ii Gen Z syaleene ya UDA. Na mbona manekie nomination? Ngoja, ngoja. Onaweza kwa hiyo, ii Gen Z nĩsye mũndũ wakwete mbii sukulu, teina loya mũndũ ũtonya kũtetea. Yuko kope kĩndũ. Nĩngĩ na nĩna andũ ala maumĩte campaign kũkua Kalenjini. Na maendie matwĩka very frustrated. Na matatie kala nthĩ na Ruto mamũtavya alea kwĩw'a. Matũmwa yu maketye kula. Yu maendie matata ũthiũũka kula ethĩa kũikinyĩka nthĩ. Yu kwondũ ũu, ena thĩna mũsyĩ, ĩ Eldoret nĩ thĩna. Akamba matĩvo. Akamba ala anini menda ũkũla kwĩ Ruto tũũ nĩtũũnengane. Ala mekwenda kĩu tũnenganĩte kwakya tu, maende. Na ithyĩ tũyũmbana ta Akamba, twethe kula sitũ, twĩ na andũ ma Central, twĩ na andũ ma Coast. Vai andũ tũte namo. Aya. Mbaĩ ĩno yĩtawa cousins nĩ nene mũno. Ĩĩ. Na ala angĩ matwĩkie ma brother na ma sister. Asante. Na ĩndĩ angona yu mwendwa ũyũ nĩ Kalonzo wa Musyoka, ĩĩ, na andũ onthe me kwa mwendwa ũyũ. Asante. Ĩĩ. Na ĩndĩ atongoi, yu nenda twambe kũũngamĩlya vu, twambe ũsoma SMS. Na ĩsĩ ũmũnthĩ twambie twĩasele vanini na twetie pole. Ĩndĩ yu, ũkũmbĩ vasongetwe ũu, nĩ mũvea mũno nũndũ motũmani vaa mũtũmĩte kwa fujo sana. Andũ ma YouTube, nĩnĩmwene, andũ ma Facebook, andũ mailĩte tũkende mwĩtano kũu. Ũmũnthĩ ndisoma motũmani maingĩ mũno, nĩta tondũ nĩtonya in the next few minutes, nĩjaribu kwĩanania maũndũ. Kũu wema kwona kwĩw'a ũtũmani waku nũndekea. Twambie na Leviticus Ndambuki easya, Kalonzo's presidency seems to be happening regardless. His following has been high currently, and there is a certain connection of affecting growing among Kenyans. It will happen. Kalonzo, Uhuru left office, most Kenyans hated him due to maybe handshake or else high cost of living by the time, but Ruto got in, worsened everything and destroyed trust from the people. Now it's the opposite. People hate Ruto and love Uhuru. By 2027, Kalonzo's love of the people, to the people, and by the people shall be glued to the very, very, very. Ũsu etawa Leviticus Ndambuki kuma ngalĩko sya Iuani, Kĩlala, ngalĩko sya Makueni. Na mũndũ ũngĩ wĩtawa Samuel Mbuthi Njeru easya, Rastus, nĩkwatya mwatinda nesa vamwe na atongoi asu, ũkethĩa Honorable Manzo na Doctor Muinde Mumo. Kalonzo's visit to Bondo was a great success. Hata akapata endorsement from Mama Aida na Orengo. SKM is a presidential candidate for the Murima and Ukambani. This alone puts him far ahead of others, and for the dictatorship we are witnessing in this region, Kenya is the only hope and beacon of freedom, and we really need a mature, sober, clean, God-fearing president come 2027, aturudishe where Kibaki left us, and this is none other than Kalonzo. What SKM invested politically in 2013, 17 and 2022, and which many people criticized him a lot, sasa dividends zimeanza kujitokeza. Honorable Uhuru is supporting united opposition, and that is why he is coming out in the open kumfanya Ruto one term. Kalonzo tosha 2027. Steve Kainya nake asya, Erastus, ndongoi isu sitũ na ndongoi sitũ mwatinda ata nesa. Kalonzo ndiona Ve choice kĩngĩ, no mbaka athi 11, but the challenge with opposition leaders is who will be nominated to be the flag bearer, can cause dispute over the leaders and lose votes, and Ruto finally is very courageous in his strategy because he may have shares in the IEBC. Ngalĩko sya Eastleigh Air Base twĩ vamwe, ũno etawa Samson Musyoka, easya masavu, kũũ nĩtwaminie twĩ ngwatanĩo na Kikuyu, Meru, Embu na ona Nzaluo mbingĩ kũũ siasya Kalonzo tosha 2027. Mũndũ ũnũetwa ata? Ai, tũmani ũno asemba. Erastus Kĩthĩ atongoi asu onthe, Joey, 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 mwa Kalonzo anakũnie kĩndũ vaaya Bondo, mbaka Kenya yamanya Ũkamba kũi ndengũ, ĩndĩ twĩ ma ndĩthya ya indo. Asali tuliachia Wajaluo warambe mpaka 2047, one by one. Record tunatie vaaya Bondo ndĩkavunzwa nĩ any leader ũngĩ vaa Kenya, ũsu etwa Ben Kĩilũ. We. Aya, Stacy Kavata, Erastus ngethesya atongoi asu, Ruto kwa oyu amanye kana vayĩna escape route, tumeamua Kalonzo tosha, Ruto nyumbani. Mũndũ ũngĩ ũnwĩtwa, nasoma ũtũmani waku, eka nosi ũngĩ vanda nasoma. Gift Mũthũsi, mwatinda ata atongoi maitũ, Erastus atongoetye, asanti. Dagoretti South twĩ nthĩnĩ, ĩvinda nĩyo yĩĩ ya Kalonzo, mũndũ ũla ũte matũ ew'e nthĩ, mũndũ ũla ũtelemetye Ruto right now nĩ SKM, kĩndũ kyawetwa nĩ Maanzo. Vayĩthaa kũkaananĩsya kyaĩle ũlika kwa newspapers the following day. Ũw'o nĩ kana o nake Ruto ndesĩ vala ũtonya umya kura, nũndũ nthĩ ya Kenya ĩmũleete 92%, SKM Western 78% nĩ sya Kalonzo, Coast 80%, Ukambani 100%, na ĩndĩ Central nĩ 92%. It's very clear, one term is constant. Matthew, Alam Matthew nake asya Kenyan votes are tribal, nothing like hakuna kura za ukabila. Nake mũndũ wa mũthya, vai major project wĩkĩte na kuma alika osete mĩkovo ya matrilioni. Ũsu etawa Samson Musyoka. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya YouTube. YouTube, kadi vati vayambe kũthela vaa nĩ kenda none motũmani menyu. Enda ũsoma motũmani kwa mĩtũkĩ nũndũ ĩkũtũkie. But nĩtũũsoma. Twambie na mũndũ ũkwĩtwa, etwa ata, etwa ata ũyũ? Atũmĩte motũmani maingĩ mũno. Isu ti syakũ. Ĩndĩ vaa mbona mwaete siasa ingĩ vaa ite sya ngalĩko ĩno. Mwanenga. We, vaa YouTube mwambĩte kũkitana mũno nĩ kĩndĩ. Anyway, ai. Sarah Kilonzo yo, isu syĩsomeka. Ai, mwakweti atendi. Eh? Nĩmanthĩte ũtũmani ũsomeka va. Hello, Erastus. Say hi to those leaders. Ask Mr. Maanzo, is Kenya safe towards 2027, or we are going to face what Tanzanian citizens faced for greed of power? Ũsu ete conversation nzeo kĩu nĩ mũsũngĩa, etawa Zaza, nake mũndũ ũngĩ. Sarah Kilonzo wa ũmũnthĩ kĩla ũkwetye va. Erastus kũlya Maanzo siasa sya Kenya sya 2027 sikethwa silye ata alinganisha na siasa sya Tanzania. Ũsu nũngĩ etawa Sarah Kilonzo, yu nĩwesa kũkũlya kĩndũ kĩ maana kĩsomeka. Ba, Ruto asijidanganye eti anaweza chaguliwa kama 2022. Kĩtumi nĩ wa, ĩĩ nĩ nthimo ya Mũkamba, nĩwameie kyengoni na Kenya manow'e nĩ tabia syake. 2027 akavalũka okethye kĩtoo. Kenyans have no confidence in Ruto president. Anyway, yes, name mapati, yes. Kumbe Stanley Mwendo, hapana. Yeah. I've been following the hardships that boy, okay. Isu syĩndũ ingĩ iteo tu syĩ kũmbĩnĩ. Erastus tavya Maanzo masyoke kwa Nzaluo, manene na Nzaluo manaĩ kwa Raila, yu mevange kũthi siasa Nyanza. Ũsu nĩ ũtũmani wa Sarah Kilonzo, ũsu ethaa e wa Wiper Damu. Nĩasya mũthi ku, Haya Erastus, ngethesye aheshimiwa asu, na wĩmea ĩ twĩ ĩtina wa Kalonzo, na wĩtavya Innocent kana kũta Ruto Kenya no ta kũta ngitĩ mũsikitinĩ. Mena ĩvinda yũmũ mũno. Ũsu etwa Dorcas Benson, nĩ ũtũmani wake. Ti ngitĩ, nĩ ngũlũe. Ndaandĩkĩtwe. I'm tuned. I'm tuned from Russia. I don't know if Kalonzo he will be president 2027. Sio Ruto atoke kwa hiyo kiti. Ũsu etwa Armstrong West, Russia. Ruto one term, Stephen Musyoki, Alvin Vundi. Soma message, Erastus. Ye vayu. Alvin Vundi. Ũũ nũla Vundi ũmwe nĩ ĩsyĩtwa akatethya kana no ĩva yu. Kalonzo toshe 2027, Kalonzo the sixth. Yu ũtũmani ũsu ko nĩ wene. Kwa atũma ĩngĩ oyu. I second you, Kalonzo toshe 2027, Sebastian Paul, Erastus, ekai ũkengwa, vai mũndũ ũvika Ruto ngele. Ũsu etawa Alfred Mwamasai. Easya Ruto ndatonyeka, vai mũndũ ũmũvikĩa ngele. Stanley Mwendo. We. Julius, onaku nũkone, nĩ mwavwa, anyway. Vaa YouTube ũmũnthĩ mavete campaign ĩngĩ, esaithĩa ĩkwendany'a na ũneenany'a witũ. Joseph Musili, one term is inevitable. The united opposition should remain united and move to every corner of the country to look for votes. Julius Mutiso, Ruto two term. Joshua Mutuku wakũlya Manzo kana united opposition manenga Kalonzo kĩvendela kana DP akauma ũlũianĩ. Kenya must rise with Kalonzo Musyoka the sixth. Ũsu etwa Alex Mwangi. Aya, tũthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya maũtũmani mailĩte tũkenda imwe itano. Erastus, kyama kĩu kya ODM ndĩũkũkenga kyo, ona keka Manzo no akũtavye akwĩa nĩ kĩthelu kĩilye ũndũ wonaa wĩ sukulu ũikunĩkĩla ndĩlĩsyanĩ ũsisye nĩ mwalimũ wĩva wĩ kĩlasinĩ. Kyama kyu kĩendee na ũkunĩkĩla ndĩlĩsyanĩ nũndũ no kĩkwĩw'a kĩlasinĩ ve na mwalimũ no ũla Kĩoko Mũtũa. Sisi tunajua Kalonzo tosha, nĩ Mũtukũ Mũkenga Kambo Darajani. Ask Senator Manzo how are they prepared to deal with election rigging as opposition. John Muli, a very good question. Erastus nĩ mũtete Mũtinda kuma Nzangathĩ, Raila anatie Ruto na broad based me atima kwoou mbee wa 2027 na ĩ group ĩsu ĩkasemba ĩkĩlanĩlye opposition nũndũ oyu ĩ broad based matiĩtwe na mwendu nake no ũla wendaa ũmaveta ũtiĩwa wa ĩthe woo, kwoou makatethekea kwa Kalonzo. Nĩsĩ ũmũnthĩ nĩwaete ndeto nzaũ kũĩ kũmbĩnĩ ya mwendu. Ngewa nzeo sya Mũinde, keep up, Samuel Mbuluo kwa Mũlũngũ Kĩtui, Erastus watinda nesa nĩ Kĩoko Mũtũa kuma Kĩkĩma Mbooni. Ngelesye Mister Manzo nayo imũngũlĩlya mo ta kyama kya Wiper mekĩte ata kĩtonya kũtuma ithyĩ ta Akamba tũikũna kura sitũ ikaema kũng'ewa nũndũ tũikwenda Kalonzo witũ ayĩsa kũtw'ĩka athi sivitalĩ nthĩ sya nza nĩ kĩtelemo. Na ũindavĩsya atongoi asu makwete mbau Matiang'i kana kĩvĩla kĩla ũtonya kyo kũũngamĩa no 844, na yu nĩ nthelu yu twĩ na CBC. We, Mũtongoi FM side sya Kabati, okay, kĩu nĩ kyũsisw'a, Mbulaki nĩwe wĩ redioni. Sya mĩtambo ya Mũtongoi FM ngalĩko sya Kabati. Erastus tavya Ruto kuma ĩvinda yĩla Raila ũnetasya kura vau kĩvĩla kyaĩ kĩthei, ĩndĩ 2027, nĩtwĩsĩ kĩvĩla yu kĩ na ene, kwoou ve mĩtelemango, kwoou ndeto mbingĩ nĩ sya ũthoni, sya ũthoni ũkaagw'a. One term, one term nĩ Mũtaita. Aya, maũtũmani atano nose simũ, yu nũkĩte osa simũ. Na we ũmũnthĩ twĩkũna teketeke nũndũ wa time, ona nĩ kyo mũkwona masaa nĩmaendie. Radio Mũtongoi FM, Ruto nyumbani, Stephen Kalonzo toshe nĩ Stephen Paul Mũkatateni. Nake ũngĩ akasya kĩthũku atongoi aa ma Kĩtui nĩ ma Ruto mwa, lakini 2027 makatũtavya ata? Erastus Kelly atongoi asu nĩ Joshua kuma Kibwezi West, Mboi Nzau, Vatingwa County. Ruto ũkatongoesya Kalonzo ona vamwe na ĩla yake. Ũthiasya Kalonzo akasinda kula mbingĩ mbee wa kaunti ya Uasin Gishu, kana mbee wa Ruto kauntinĩ ya Uasin Gishu. Kũlya maũndũ Kũlya ũsu wa UDA kana expect Ruto akwate kura ila wakwatie 2022. Rachel, nĩ ngalĩko sya Matuu. One term, tunasema hivyo. Racist. Na so, nzomi ũsu. Eka no nĩngĩ. Aya. Anasema ũtũmani mavũthũ, nose simũ. Mũtongoi TV, kama Kalonzo anataka kuwa president, itabidi ajitoe kimasomaso kuomba kura countrywide. Pius Musila, ngalĩko sya Kitui, I think you or Muinde is right because the handshake of Raila was to benefit himself, not his people. Senator Manzo, thanks for helping those activists. May God bless you abundantly. Umefanya kazi mzuri sana ya oversight. Ni Janet kutoka Mavindini. Senator Manzo, please. Ũsu akanengane namba yake vu. Aiti athoewa kamũtu. Kalonzo alienda Bondo mpaka watu wakafurahia sana, na Ruto akaamini Wakamba sio wachache. Ni Gladys Mwikali kuma Athi River Slaughter. Ngũlilye Manzo ĩkwani kuhusu mitandao nĩ Malo kuma Kitui. Ũsu aneenela ngewa ya ũla mwĩao wa cyber crimes. Mũtongoi TV, ngethesie atongoi asu na wĩmakũlya kana mpango wa Nyota Gas na Hustler Fund kana no wĩthĩe ne kũkũna kura silikalĩnĩ. Nĩ Josephat Ngwandu, ngalĩko sya Kitui. Aya, twose simũ. Lois, ũkanenge simũ isu teketeke. Wona twakũna kĩndũ vaa tũkenũka. Kalonzo tosha 2027 Titus Konzi, nĩetele simũ. Augustus, please, kũlya Manzo kana story sya Riggy G sya 50% nĩ make sense. Sarah Kilonzo, isu nĩ ngewa inaĩ ĩthangũnĩ ĩmwe, na ĩndĩ Gachagua aleana nayo, asya ĩthangũ ĩsu nĩ ya Ruto, na isu nĩ propaganda. Ruto, if you want, Alan Tang. Ũmũnthĩ kwĩna mĩsamiati. Kiambu tuko nyuma ya Kalonzo, Samuel Mulinge. Nĩetele simũ. Namba ya simũ 0113809775. Nĩetele simũ nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwaminũkĩlĩlya kĩvĩndĩ kĩu kya kũsoma SMS na simũ. Kwoou, Lois, nĩetele signal kuma kwaku, ũnengelele simũ isu, kenda wĩsethĩa maũndũ nĩmasonga nesa ũndũ vaĩlĩte. Mũtongoi TV, Erastus na anene asu angĩ nĩnamũkethya ĩkũmbĩ yĩĩ yĩ mũyo. Nĩ Jack kuma Kathos. Amen. Twĩsĩ Kathos. Ndwĩsĩlaa wĩnũkĩte tu. Kathos nĩ Kathonzweni? Kathonzweni. Oh. Hey, Kathos. Makueni ĩthaa masyĩtwa me mũyo. Sultan Hamud. Salama. Kathos. Mũtito wa Ndei. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena Jose Kalamai. Jose na Mike, mbongelela wasya vanthene. Jose, Jose. Ĩĩ, Jose, umĩte va we? Kalama. Ĩ? Kalama? Umĩte Kalama. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Kĩthũku. Ti woyũ. Nĩlo tene mwa nĩkĩtaa kwĩw'a wa ũineenai. Mani wa kwa mbosa itano syakwa. Kĩndũ kĩilyĩ ata? Ĩ? Kĩndũ kĩkũnĩtwe ata? Kĩkũnĩtwe nesa nĩ kwĩa vate mũtongoi kĩi kĩndũ. Nĩvo vaa yu. Kwe wete kũlyo kana woni? Nye nenda ũkethya atongoi asu maku. Ĩĩ. Asu me mĩtambonĩ. Ĩĩ. No ĩnjasya ĩ. Ene, nye ndithi ya yu, nye ndi yu, nye nĩ Ruto, nye, na ati na Ruto. Na 2027 no vai kangĩ kosa mũsa. Okay. Sawa. Kethania Kalama. Aya. Thank you. Aya. Twose simũ ya kelĩ. Ũsu watana mũno ũvika kũu asya vate mũtongoi vai kangĩ. Kwani ve kangĩ? Aiwe. Wonie kĩngĩ ta kĩva we. Eh? Hello, mũtongoi. Ũsu Stella Neema Mũtie. Ĩ, Stella, umĩte va we? Numĩte Masinga, vandũ vetawa Mĩkũyũnĩ. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, numĩte Masinga. Eka kwĩyĩthukĩĩsya, eka kwĩyĩthukĩĩsya. Mute TV ĩsu. Mute. Mute TV. Inaku Stella, ĩ, no kwoka nesa. Ti ũkwĩw'a eko, ya, pole sana, kwoka ĩngĩ. No wĩvosya TV, kana mute. Hello, mũtongoi. Hello, bwana Kĩthũku, watinda ata mwa? Nesa mũno, Jackson, kwa mĩtũkĩ we watinda ata, na ũyũka ĩmwe kwa ĩmwe ĩkũmbĩnĩ yu? Natinda nesa, mwana nĩw'a ũtanu Bwana Kĩthũku nĩ ũkwona vu na atongoi asu. Thank you so much. Nĩnamakethya onthe, ona ũsu wa UDA ndimũtila tondũ no mũkamba witũ. Na ngwasya kĩndũ kya mbee ĩtũnatavisye no Rengo kĩndũ kĩmwe, twambe ũmanya Kalonzo witũ ethĩawa e very loyal. Nĩwongamie Uhuru na Ruto ĩvinda ĩla maĩ na kesi ya ĩngĩ. Na oonany'a nũseo, na mũnyanya ũla wĩthĩaa e mũseo nũla ũngamaa naku yĩla wĩ thĩnanĩ. Ĩĩ. Ooka ũngamaa Kibaki ĩvinda yĩĩ Kenya yendaa kũvya. Na Kenya yasyoka yeethĩa yĩ na mũuo. Nũnonganie na Gachagua yĩ Gachagua wĩ thĩnanĩ. Yu kũu vai mũndũ aĩlĩte o criticize Kalonzo akwasya nũnonganie Gachagua, ũndũ weekanie na Ruto na Uhuru. Now'o wĩkie. Na ũsu wĩ mũnyanya mũseo na mũndũ ũkwonany'a Ũklĩsto na ngoo nzeo. Ĩĩ. Kya katatũ ngũtavya kana kũneenea issue ya Matiang'i nĩngwona kũte na vaita mũno, nũndũ twasisya, nĩtwĩsĩ kana siasa sya Kenya ikũnawa kĩũkavila. Ĩla wĩw'aa ete mesanĩ kĩla wĩ nakyo, tiwe wete kura sya mbaĩ yaku. Yu ethĩwa weta kura sya mbaĩ yaku ĩ, mbee Matiang'i nde kyama. Ananengiwe kya Jubilee. Ndana, yu eewa ete mesanĩ kula syake, akathi Mount Kenya kau nini Jubilee nĩ ya Mount Kenya, akaikũete ĩkũyũ, nake Gachagua akaete kyaũ mesanĩ. Yu kũu ve na ũvalũku mũnene. Matiang'i twaĩlĩte kwĩthĩa tũimũneenee na kyama, na ena kĩla waĩlĩte kũete mesanĩ nĩ kana wĩthĩe nĩwasisya masavu make kũu kĩũkavila kĩsiasanĩ, ndikwona ũkavila ũka. Sawa. Jackson, minĩa yu. Nĩ ũvũngũ twĩkengaa. Nĩvo kĩngĩ ndonya kwasya nĩ kana nĩ kĩndũ kĩla ndonya kwasya nĩ Kalonzo nũneekie nesa vyũ ũvika kũya Nyanza. Andũ manaaĩ maineena mũno maimũkũlya akathi kwĩtĩkĩa nthĩ. Na Kalonzo nũneekie na atonya sula nzĩa. Kĩla ndonya ũmũkũlya Akamba ithyonthe, ona asu me UDA eke kũtavya kĩthũku. Methĩĩte andũ ala ma yĩika ĩnini, na wasisya mũtumĩa ũsu ndiũmwĩta kana, lakini no yĩika ĩnini ta akina Kilonzo ala angĩ mokaa vo. Meke ũtw'ĩka kunda ngũtũma. Thank you. Ethĩwa ve thĩna serikalinĩ, maume serikalinĩ na makũka vala tũtonya ũmanthĩa Kenya sula nzeo. Thank you mũno, Jackson. Kethanya Kiambu, eh? Yeah, na nĩkethany'a kũla kũngĩ. Thank you, thank you. Aya, twose simu ĩngĩ. Nĩkwĩe vaa twĩkũna teketeke, enda tũsũvĩaneni ithyonthe nũndũ wa masaa. Tiw'o? Aya, so far so good. Netete simũ. Ũtũmani wĩ vaa, nĩngũmanya kana nĩngũsoma. Hello, Mũtongoi. Wela Chasia ĩ. Watinda ata mawĩa wa Tito? Ũtatinda nesa no mbua na kũĩma. Ngĩĩ nĩ mwĩ sawa. Ĩ, twĩ sawa. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Iwĩ. Ĩka nasya Akamba Kalonzo nũneekie nesa amatwaa kũya Kĩsumo. Ĩla kĩtialile kũikwĩtya kula. Na o ũndũ Ruto ũnaisye ũla ũnakĩaa no Raila, no nasya onakwa no ndinamũkĩaa nũndũ nũnembaa e mũndũ aũngye ĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndyasya Kĩsumo yu kembwe nĩ mbaa Nzaluo, vai kyama kĩtaũngama vu. Na ũkew'a syama mbingĩ waiva makuĩte ivĩla ku, wĩw'a ona syama ingĩ nini syosete ivĩla ku, itanasyosa. Kĩĩ kĩngĩ kya Uhuru vaa, Uhuru e na Gachagua ĩ. Kĩĩmanĩ kĩĩ nĩngwona Uhuru na Gachagua ĩ mekũania. Nĩkyo ũkwona Uhuru nũndũ no mũsumbĩ asya Gachagua eke kũumangwa. Nĩ kana Uhuru anengwe ndaĩa na andũ make. Ti atĩ no siasa, lakini ũmanye siasa ko bado. Nĩngwona siasa Kalonzo aĩlĩte ĩkĩa sokisi ingĩ na ayĩkĩa iatũ ingĩ sya ũtambya. Athae iatũ nesa. Nũndũ watata ũlilya ka mũndũ mũsumbĩ ũũ witũ. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ ũtambya, na nĩwĩsĩ tekiniki sya siasa, atalea ũmwĩsũvĩa. Ve vandũ wĩtũkũnanĩsya ngea, nũndũ nake Uhuru vaya tĩyĩsĩ ũndũ ũvw'aa. Ĩĩ, minĩa yu mawĩa wa Tito. Onake Gachagua tĩyaĩlĩte ũmwĩvoka mũno. Ĩĩ. Kwoou ĩ kĩĩmanĩ no ngwona onakyo kĩkaanĩka tĩmwe. Okay. Thank you. Sasa mawĩa wa Tito kuma ngalĩko sya Ngĩĩnĩ, kũu kauntinĩ ya Masakũ. Twose simũ ilĩ syoka. Kwa mĩtũkĩ tũmine simu mbili. Simu ilĩ. Kenyans, you made those odd. Hello. Hello. Nĩtawa Stella Neema kuma Masinga. Nĩona yu nĩwoka nesa. Ĩĩ, nĩenda ũtavya inyuonthe na mũkethye vau. Nĩtwaketheka. Mũitavya Seneta atavye Kalonzo vo mwekete na yũngame ta ĩvĩndĩ ya mũongo. Ĩĩ. Na twĩlĩtu tw'onthe tũla tũtevaasye twĩvaaw'e. Ĩĩ. O na andũ ma ndũũkavya mevaaw'e. Meona kula. Ĩĩ, meona kula andũ asu ma ndũũka, na Ruto atavw'a akenũka kwake nũndũ nĩtwamanyĩie ũka kũtũkenga itwatha itwĩa kwatw'ĩka na nde kĩndũ ũkesaa. Ĩĩ. Kwoou twamũzoee. Ĩĩ. Kwoou atavye Mheshimiwa Kalonzo athi kĩla vandũ evaasye twĩlĩtu tw'onthe. Piũ. Tũkomane nake 2027, ĩĩ, ũtongoi witũ. Thank you. Na ũmũtavye, ũtavye Mheshimiwa amũtavye na ũmũtũngĩlĩĩla. Akesa ũtũvalũkya, ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba tũmavũa meli. We. Athimai kĩwĩoo kĩseo. Thank you mũno, Stella. Ĩĩ. We. Mwewe Stella. Sena tio we mwathoka ũ. Aya, twose simu ya mũthya. Mũkambonia maũndũ. Twose simu ya mũthya. Thanks for that call. Kalonzo e Kase, emanthie kula. Raphael Tish. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Niongee Kiswahili kidogo. Hello? Habari yako? Uniruhusu niongee Kiswahili kidogo. Oh, nazungumza na nani? Na unazungumza na Steve kutoka Kiambu. Kutoka? Kiambu, lakini Kiambu. Aha. We ni cousin, eh? Eh, mimi ni cousin lakini. Huko mnasikiza Ikumbi? Mimi nasikiza wakati. Aha. Sasa, muda wa Kalonzo ndio alikuwa anamfuatilia kila siku. Najaribu kukupata lakini hatusikizani. Nasema kutoka wakati ulianza mpaka leo sijawahi kosa kumsikia na kumwangalia. Sasa, kuna mawazo kidogo kusema sote tuko nyuma ya Kalonzo. Hata huyu Uhuru unasikia saa hii nikisema ati, nimwende naambie, Uhuru na Gachagua wamepigana kwa sababu ya hawataki Ruto kwa kiti. Na wakati walishindana, Wakikuyu walifurahia sana kuona hakutakuwa na ile mgawanyiko wa kura. So, nataka niambie Muhinda kidogo, leo amepoteza. Kuna kitu amesema itafurahisha mimi na mtu mwingine tunaye hapa. Mwambie Uhuru na Gachagua. Mũsyaĩĩsya ũsu nĩtwendaa ũmwĩthukĩĩsya, lakini o nenyu nĩmũstruggle ũmwĩthukĩĩsya. Kwoou, mũsyaĩĩsya ũsu witũ kuma mbaĩnĩ ya Ekũyũ vaya Kiambu, pole sana. Nĩwĩthukĩĩsye wene, ũseo wa Ekũyũ na Akamba. Nakwa nesa ĩthĩa ndyĩthukĩĩsya ateti ma kĩĩmanĩ, isesenĩ ingĩ sya ngalĩko isu. Kwoou kũmaanisya kana no tũtambĩte we tole ĩngĩ. Ũsu ũtũngamĩle vu kana ve na simũ ĩngĩ? Direct ya mwisho, sawa. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena naũ na wĩ kũasa we? O nĩ kũasa. Nĩwavika yu ũka wĩtawa ata umĩte va? No ũla mwanake wasyoka ĩngĩ mĩtambonĩ. Ĩĩ? Wĩasya ata wolwe kyaũ? Ndolwa ĩ. Nĩendaa kũya manzo ĩ. Mũtavye. Akamba twanangawa nĩ wia. Kĩvĩla kĩĩ kĩyenda kwĩtw'a na wia. Ĩĩ. Kĩvĩla kĩĩ kĩenda kwĩtw'a na kaũ na ngũmi. Ĩĩ, lakini ti kaũ sya ũvwana we. Nani Akamba matavw'e mose kula. Asante. Mose kula. Mate kula vai kĩvĩla. Point yaku yavika. Ona ivĩla ila nini syĩsa kũana na kula. Thank you. Asante. Na vate kula vai kĩvĩla. Aya, asante. Aya. We, vasongwa ũu. Na ĩndĩ vai kya ũkũna na ngũmi, eh? Nĩ kwĩtya. Kĩndũ ĩmwĩtĩlye mwini nĩwainie Choose Your Pain, eh? Ona kura ĩmwĩtĩlye na twose kura twe ũu, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Ketha ndinasoma ũtũmani waku kana wakũna simũ, twamina, no mbĩtĩkĩle tũvike vau. Syetha ndatĩka 26 sya kũsoma maũtũmani na simũ. Ti ũndũ twĩkaa. Ĩngĩ tũkũnaa ndatĩka 30, lakini wona no twatata. Kwoou, tafadhali, ketha ndinasoma ũtũmani waku, pole sana. Atongoi, asu ti mwene nthĩ. Ũsu tiwe wasya woo, wayatuka, na tio makũlya makũlyo kĩvathũkanganyo. Kwoou kĩla mũndũ akatũmĩa less than 3 minutes, twĩtha twakũna nesa. Innocent, twambĩe naku. Nĩweew'e nĩ nthĩ, nĩweew'a makũlyo makũlyo. Kyakwa kya kũweta nĩ kana Akamba tũiketĩkĩle ĩngĩ vandũ va myaka 15 kuma 2013 kũvika ũmũnthĩ 2025, tũtwĩe katika upinzani. Na Senator na kyama kya Wiper nĩngũkũlya tũikatũnge Akamba upinzaninĩ ĩngĩ. Kĩtumi nũndũ 2022 yo silikalĩ yasakũiwe na ve kĩvĩlanĩ, mandate yayo ĩkamina o 2027. O tũiseũvya silikalĩ ĩsu tũkaseũvya 2027. Ta keka atongoi ma vaa kwitũ Ũkamba na senator wĩ mũtongoi wa mbee mũno na mũsomu katika Ũkamba witũ, ta keka nĩtweetĩkĩlile o tũkakwatana na tũyamboketha silikalĩnĩ ĩla twĩ nayo ũmũnthĩ, nĩ kana Akamba maitũ o matetheke, tweteele kĩu twĩw'e nthĩ, twĩw'a 2027. Mũsumbĩ Ruto nĩwũkĩte kũũ kwitũ kumĩlĩla Wakatatũ. Na nĩneew'a senator asya aketha Wote kũmũthokya. Nĩtũmanthe ũndũ maendeeo ĩvindanĩ yĩĩ, mũkwatana na Mheshimiwa Kawaya na Mheshimiwa ala angĩ me katika silikalĩ ya Kenya Kwanza, mũkusye maendeeo moke vaa Ũkamba, nũndũ ũkya ũla andũ maitũ me naw'o nĩ mwingĩ, na ta atongoi, your first priority yaĩle yĩ kwamba eka kwĩsa kwosa kĩvĩla. Oyu, ĩvinda yĩĩ tũĩ, Akamba maitũ tũmokĩlye nĩ kana maume mathĩnanĩ ala mena. Thank you. Mwinde, nona wandĩka points kadhaa. Nĩasya nĩtwĩw'a ene nthĩ, na nĩasya message ya ene nthĩ nĩ ĩla yĩtawa consistent. Mavinda asu nĩthĩtwe vaa ĩkũmbĩnĩ. Na nĩasya ene nthĩ nĩ ĩla twĩtaa random sample kwa research kana kwa survey. Nũndũ vai vandũ manakomania makaweta ũndũ ũmwe. Lakini kula syoo nũkũsyĩw'a kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Nĩasya point imwe ila sya raisi wavu syĩ na vata mũno. Ve mũndũ waweta ngewa ya kũya kula na kwĩsĩla program ii sya Nyota na ingĩ syĩkwĩkwa. Ala matie program isu ũndũ siendee na kĩla kĩendee saa ingĩ, na nĩnawetie vaa Wakyumwa, andũ nĩmekũka makamobilaisiwa, na waenda ũyũ wonengane kĩvandĩ, na ũitũngĩwa kĩvandĩ nũinewa 3,000 kana 2,000 kana 1,000. Kwĩsikie ivandĩ isu sikyoswa kwa nzĩa na nyaũ, na ikeeka na ata wasyo, nũndũ no lasima mũndũ ũnengane kĩvandĩ. Kwoou, kwa senator na kwa andũ ala meka planning, no nginya mũkachunguza nĩ kyaũ kĩendee, kũikese kwĩthĩwa kwĩna pre-election. Nesa ala matie siasa sya na kula sya Tanzania, nĩkwĩkĩkie ũndũ wa saanya kũtw'ĩka kũkũniwe kula milioni 31.9, katika andũ ala maandĩkĩthĩtw'e milioni, no, katika andũ ala manakũnie kula milioni 32. Wasisya Magufuli aĩ mũndũ waĩ popular na akwatie milioni 12.5. Kũu kũitonyeka kũtw'ĩka katika myaka 5, andũ milioni 19 nĩmaũngalĩkile kũyũkũna kula. Kũu nĩ kĩu kĩndũ maĩte ũkyosa kwa nzĩa ya ũito ta atongoi. Ve mũndũ wasya Ruto nĩ planner na nĩ strategist. Yeah. Nĩwetete vaa mala maingĩ, no nginya waĩ kaũnĩ ũkamanya opponent waku ĩlĩ ata. Ruto nĩ, kwose ota. Ĩĩ, Ruto nĩ politician shrewd. Na Ruto ena access ĩla yĩtawa state machinery. Na nĩtwonete ũndũ ũtũmĩĩte mali ya silikalĩ kwa program mbingĩ ila syĩ katika nzĩa ya ũmanthi wa kula. Kũu empowerment program na syĩndũ isi syĩtwa Nyota, no nzĩa sya kwĩvaany'a na yatũmĩa mbesa sya silikalĩ. Kũu tũsisye mbesa isu sya silikalĩ ikatũmĩwe kũmũnenga ĩla yĩtawa unfair advantage. Okay. Kũu nĩ nzĩa ya opposition ma make sure kana kyu kĩinekĩka. Yes. Kwa kĩla kĩngĩ nĩ kwasya, ene nthĩ nĩmaneena, na ene nthĩ mo mene kula. Na wĩneenea ngewa ya ndambũka ya president. Innocent no wamĩngusya naku. Ayũka kũũ Ũkamba Wakatatũ. Mũsumbĩ oka kũũ Ũkamba tũmũnenge ndaĩa sya ovisi wake. Kwoou ketha ndũkwenda kũmwĩthukĩĩsya ndũkathi mũkutanonĩ wake, ĩkala kwaku. Lakini wĩ mũkutanonĩ wake mũnenge ndaĩa ta mũsumbĩ. Okay. Lakini ndikwona kana nũkũketha kĩndũ kũu kwitũ Ũkamba. Wona ndambũka ya ũteti kana nĩ ya maendeeo? Ndambũka yake nĩ ya ũteti, evithanĩtye maendeeonĩ. Lakini ndikwona kana nũkũketha kĩndũ Ũkamba. Thank you. Senator. Ĩla mbesĩ vau kwa ndambũka nasye. Na wĩsũngĩe nĩ nthĩ makũlyo maku. Nasye kana ndambũka nĩ nzeo nũndũ nĩwaĩlĩte kũete moseo ala maĩlĩte kwĩthĩwa. Na nengĩ mbesa ila ũkwĩthĩwa akuĩte nĩ sya ene nthĩ, moke mose ala meũnengwa. Na ndiasya nengĩ twathokw'a vo nũndũ mendĩĩte mataũtũthokya. Na matũthoketye na matũthoketye na twĩthokya nũndũ nĩko tũnyuvĩtwe na andũ. Tũkakũlya makũlyo na tũkenda mosũngĩo. Kũkathiwa. Katika mĩladi, ĩĩ, katika mĩladi ĩla ĩte mĩthelu ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na kenda wĩthĩe nĩwamanya ũndũ andũ mavangĩte. Na vai kĩndũ kĩkwasya kwĩthwa wĩ mũvinzanĩ ti naĩ. Kwondũ ũu no mpaka tũkũlya makũlyo, na nũndũ nĩwe ũneenaa wa mwiso, itũsũngĩa na kenda wĩthĩe nĩtwamanya maendeleo ala makwamĩte Ũkamba, kwamwata na ena mĩvango myeũ. Kĩla nendaa ene nthĩ mamanye nĩ kana vati kĩndũ serikali yĩkaa eka kĩla kĩ katika budget. Na ethwa nĩwathana kĩndũ, no mpaka ũtũnge ĩngĩ budget mbunge, ĩkekwa kĩndũ kĩtawa supplementary. Ĩkwe amendment nĩ kenda kĩndũ kĩu nathanie kĩanĩe. Kwoou kĩndũ kyonthe kĩũneenwa kĩte katika budget na kĩte ĩla ĩtawa committee of supply, ĩla yumaa mbunge na ĩtĩkĩwa saii nĩ mũsumbĩ. Syĩndũ isu syonthe syathanwa no wĩa wa mana nũndũ ethwa kĩĩ budgetinĩ, kĩu ndĩkĩsa kwĩkĩka. Nĩnakũlw'a makũlyo kadhaa, ũng'ei wa kula. Senator, wĩlika ĩkũlyonĩ. Vaa ve ũtũmani naĩtye nĩngũsoma. Ĩa Manzo esĩ nesa vyũ andũ ma Kĩtĩsĩ tũikwenda isũkũũ isu sya affordable houses. Affordable. Andũ ma Kĩtĩsĩ nĩmaleana na makethya mũno. Nĩ kuma Makueni kwitũ. Nasya kana ũng'ei wa kula, mũsumbĩ e kũũ ũmũnthĩ, Bwana Kama nĩwasya kana, na wasumbĩkie nesa Sakuma. Vai ũndũ nũndũ kũya kũyawa ngewa ya Pan-Africanism. Yani, kĩeleelo kya Mwafrika kwĩthwa ngwatanĩo na kwĩkomboa katika ũkombo wa mũsũngũ, ona ũla wa matukũ aa. Na asya kana vai ũndũ ũtonya ũvanga nĩwe mũseo vyũ katika nthĩ, na ndwĩtĩkĩla mũvinzani, ndũkwenda mũndũ okĩla ta mũvinzani ũtũmwĩkĩa yela. Na ipanga, nĩtaw'a Ngai ũnyuvĩte kya lasima ũtongoesye andũ, kana ũkeyumya kya lasima ũtongoesye andũ. Kwoou nĩwaya ngewa ya democracy, na wasya we mwene ndeũtambũa mũsumbĩ wa Tanzania ũla ũnyuviwe. Na nũsĩ, isu me ĩlembetanĩ ya SADC. Na asya nake chairman wa SADC, nũla ũnasembiwe vaya Madagascar. Aandamana yĩ na army. Athi kũandamana. Nĩsĩ mũsumbĩ ate na army, ndombaa kĩvĩlanĩ. Kwondũ ũu, mũsumbĩ ũsu ũla yu ũ chairman nũnakĩtie ũsemba. Kwoou, no mpaka kula isũvĩwe na haki ĩtĩkĩka. Nĩ kana ndonya kwasya tĩsiĩa ũng'ei wa kula. Mbee nenda ũkũlya andũ onthe, ethwa nũvikie myaka 18, osa kĩvandĩ. Ethwa wĩna mwana wĩna myaka 18, mũneeny'e nesa ose kĩvandĩ. Ũandĩkanĩo wa kula nũendee, ethwa nũtonya, osa kula yu. Ĩla nĩũtheew'a nginya polling station, enda wose kula, nũndũ ĩkaandĩkĩthaw'a ũtukũ na ĩkaandĩkĩthaw'a kĩla mũthenya. Ethwa wĩ wĩanĩ kyumwanĩ, weekend, enda wose kula. Na andũ aa ma mũika, nenda mamanye kana ndũlika ũtongoinĩ ũtena kula, no mpaka wĩthwe we wĩ mũandĩkĩthye. Ĩĩ. Na kenda yu ũngame ta MCA kana MP, yes, na tũkwenda andũ ma mũika maũngame ivĩla nũndũ makakũnĩwa kula. Na ndisyo kanasya kana wamina yu, IEBC ĩkaandĩka amũika aingĩ mũno, lakini no mpaka ũiandĩkwa wĩthwe wĩna kula. Kwoou, clerk number 1 nginya clerk number 6, ethwa kũikethwa referendum ĩkonanĩtw'e na kula, monthe makethwa me andũ ma mũika, na makenda nĩ kũsiĩa kula ndĩkoye kĩtuonĩ kyu. Kwoou ndũkaume kĩtuonĩ kuma kwakya nginya ĩla kĩsa ũvingwa, na iitalwe mbavu. Na yosa ũtalo nũndũ tũkethwa na tally center. Tĩivika saa 9 sya ũtukũ, ituo syavingwa saa 12, twaĩlĩte ĩtha tũmanyie kana Ruto nĩwĩnũkie. Kwondũ ũu, andũ maikakĩe kĩndũ, Tume ũkakũne kula. Ikũne mbingĩ wĩthe itũĩka. Asante. Ikũne, sio ya itiale. Waisye ũmbanasya mbingĩ. Ĩĩ, kula nĩ ndawa ya kula nĩ kũmbania mbingĩ, ala mekũya mavoya ikaema. Nũndũ vai kula itoyawa. So, nĩenda tũmine yu, Senator, nũndũ nĩwe twaminie naku. Ndeto sya mũthya kwa mwene nthĩ, tũmine. Nĩsĩ kana ve kũlyo ĩngĩ yĩ nthoyola katika makũlyo asu mekũlĩtwe. Ve kũlyo ĩkũlĩtwe ngewa ya Gachagua kwĩtha 50% ya share ya serikali, ĩsyĩtwa nĩ ĩilye ata. Ve ripoti ĩnaumĩtw'e ĩkatw'ĩka vakanengana line up, na Gachagua akekiwa 50% ya share ya serikali. Nĩwĩsĩ kwĩ andũ aingĩ mũno mũno maumĩte ngalĩko ya serikali. Meenda ũtũthokoanĩsya upinzani. Ve kĩndũ kĩnamba kũamũa katika andũ ala meenda makwatĩĩe serikali, kana andũ ala ma United Opposition, twosa kĩvĩla ũndũ syĩndũ syaanw'a kana ivĩla ila andũ meosa. Kwoou no, nĩve ũmwe waweta ĩũlũ wa running mate wa Kalonzo, ũsu nĩ wa Western Kenya. Na nĩ either Natembeya kana Wamalwa. Na kwoou isu nĩ na isu nĩ kĩndũ tũendee na ũvangĩthya nesa. Nũndũ nĩngũtavya kĩla kĩndũ. Yu vai ũndũ Mũkamba wĩtha nĩwe presidential candidate na deputy yuma Central. No mpaka ũmbalansi nthĩ, wĩthĩe kĩvĩla kĩmwe kyauma ngalĩko ĩmwe, kona ĩmwe ya nthĩ, kĩla kĩngĩ kyauma kona ĩngĩ ya nthĩ. Tio mwamanya kĩndũ. Na ũu nĩw'o kwĩthĩawa kũilyĩ. Na kwondũ andũ maikakĩe kĩndũ, andũ mose kula, kĩndũ kya Ruto. Thank you so much. Ũsu senator wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Manzo, nĩ mũvea nũndũ wa kũka senator. Wakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Tũthi ũmũinde, ndeto sya mũthya. Nĩasya kwa mbaĩ na kwa andũ maitũ, savalĩ ya kwĩtya kĩvĩla na kwosa ũsumbĩ nĩ ndaasa. Kwoou twĩyumye na ala me katika ũteti na ala tũsyaĩĩsye matongoesye mbaĩ, mũithi mũkevaany'e. Na mũyĩvaany'e kwa vitii, nũndũ opponent wenyu ti wa ngũĩ. Kwoou tũithi kaũnĩ, no nginya tũkeyũmbany'a kwĩanana na opponent witũ. Okay. Na tũikolwe kana ĩla yĩtawa state machinery. Kwoou twĩyũmbany'e na tũyũmbany'e mĩio ya kaũ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Okay. Nĩ asante. Thank you so much. Arasa nini nola ona Kibera nĩtũthokiw'e, nũndũ andũ makũlya, nĩtũũthyũũka Kenya yonthe kĩla vandũ. Nginya Tana River, nginya Garissa, Mombasa, vati vandũ tũtethi. Nĩ mũũthi vyũ. Asante. Nĩ mũvea mũno mũinde. Nakwa ndeto syakwa sya mwiso nĩ kana nthĩ yitũ nĩyendee na ũsonga na mbee, na nĩtumanwe na siasa sya ũkavila. Nthĩ yitũ tũmĩkwatany'e yonthe, okay, na tũvikie kũthi na mbee. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ Akamba no twaĩle kwĩtha na ndaĩa. Mũndũ ta Riggy G ũnakumangaa Akamba aimea kana maina shares. Ĩvinda ya campaign ayasya kana kula sitũ nĩ insignificant. Ona syĩ katika matrix ya kula sya Kenya. Atwĩkie nĩ mũĩ ata mũno ambĩĩa ũtwĩka kasi. Nĩtwaĩle kwĩsũvĩana na nzangili syenda ũtũetee mathĩna. Aendete kula milioni 8. Nĩ mũvea mũno. Nzangili in quotes sya Aendete kula milioni 8. Aya, Senator, ito tũngamĩle vau, nena nĩ ũzũngĩ no wende ĩtina wa ĩkũmbĩ. Nĩ mũvea mũno Innocent Mũsumbĩ. Thank you. Kũu ĩkũmbĩnĩ tumaa na mĩsakwa, nũndũ wĩ savalĩ waku wa mbee. Naona ũkie wĩkĩte koti ya ũkua mĩsakwa. Nĩ watie wakua mĩsakwa. Koti ĩyo ya yĩngĩ ya Ruto. Ai. Ai. Aya, nĩ mũvea mũno, ĩndĩ twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Nĩsĩ senator nĩ mũtũi wa Ruto kũya. Nĩmesene o mũno. So, ndĩsĩ maisha. Mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea. Nũndũ ũtambĩĩa naitũ kuma ĩla twambĩĩe nginya vu twavika ũmũnthĩ nĩtwasukuma ngoo mũno, lakini nĩ sawa sawa. Yu twamina o nesa, ketha nĩwe wakosewa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, ninyie nĩthaa ndiĩtye pole kwa niaba ya andũ asu onthe, na natetheew'a nĩ andũ aingĩ mũno maombanie ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩkũmbĩ ya siasa nakw'o twĩthaa twĩ timu nene, twambĩĩe vaa studio, twĩthaa na mũkũni wa visa, ena kamera mbingĩ mũno vaa, etawa Sam Mbengei. Mwene, ve ĩsyĩtwa ĩngĩ nĩmwĩtaa, ĩsu ndimũtavya, nũndũ nĩtonya ete conflict. Na ĩndĩ director wa TV nĩ ta kĩthĩo nĩ Lois Mũthama, Miss Mũthama mwene, ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũya ngalĩko sya Kategi, Mbeere ĩtheo, kauntinĩ ya Embu. Twĩthaa nake vaa kũĩkĩĩthya kana maũndũ me sawa sawa, Lois Mũthama. Na ĩndĩ director wa radio nake nĩ kũu tũmwĩtaa Nzaluo ya Ũkamba, etawa Blackie mwene Purity. Nake aĩkĩĩthya kana Mũtongoi FM maũndũ me sawa sawa. Nake mĩtandaonĩ, nĩmwona Facebook na YouTube yĩ sawa, etawa Joseph Kĩtheka, kana Ndongoi mwene mavĩvye, e masyĩtwa maingĩ ũsu. Na ĩndĩ nayo graphics, ũla waĩlye kĩoo kyaku, wona kĩ kĩseo kĩandĩkĩtwe nesa, ũkaandĩkĩwa topic, ũkaandĩkĩwa SMS kyaũ, ũla ũkũnaa wĩa ũsu etawa Joshua Kitwa. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Benjamin Mwaka. livota witũ kuma kauntinĩ ya Ilovi. Ũsu nake nĩ mũandĩki wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ndekũlwa nĩ ndeleva wa kĩkosi kĩu, etawa Aldon Mũtua, nake ayĩkĩĩthya kana Sam Mbenge, Loisi na kĩla mũndũ nĩwenũka kwake nesa masaanĩ asu ma ũtukũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa management ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nũndũ wa ũtũnenga mwanya wa kũĩkĩĩthya kana nĩtwakũetee ĩkũmbĩ ya siasa. Naku mũvea wĩ mwanya. Tũminĩe vau, wakyumwa ũngĩ tweekĩwa yĩĩ, tũkakomana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, tũendeesye kĩĩ twĩthaa tũendeesye kwa oyu. Tiwe nesa, ũtukũ wa kwaĩla.